السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم بك أصبحنا، بك أمسينا، بك نحيا، بك نموت، وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, Tuhe kato, "وقلنا يا آدم اسكن أنت." Kami kato, wahai Adam, اسكن أنت, dudukkanlah engkau, وزوجك الجنة, dan isteri engkau iaitu Hawa, الجنة, dale syurgo. وكلا منها, dan makelah kamu keduo daripadonyo, رغدا, sepuas-puasnyo. حيث شئتما, apo sajo yang kamu nok. ولا تقربا هذه الشجرة, dan jangelah kamu hampirkan pokok ni. فتكونا من الظالمين, mako jadilah kamu keduo من الظالمين, daripado ore yang zalim. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh Nabi Adam sakni tu duduk dale syurgo. Cumo dale syurgo yang Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh Adam dan Hawa duduk ni, nah, meme ado ujie jugo, iaitu ولا تقربا هذه الشجرة. Buleh make belako semuo sakni. Ni nok royak kato, ore panggil Manusio ni, Allah Subhanahu wa Taala, apabilo Tuhe deh, bendo yang samo ketiko Tuhe suruh Adam pate. Pate ni maksudnyo jagolah. Ketiko duk dale syurgo dulu, deh, serupo tu jugo ketiko kito ni duduk di atah dunio ni, ado bendo-bendo hok yang kito keno pate. Ni manhaj. Deh. Sebab tu ado bendo yang kito keno pate. Buke semuo bendo ni kito buleh wak belako dok. Manusio tu sendiri ado bendo-bendo hok yang dilarang. Hok yang dilarang, hok dilarang kito tak leh wak. Sebab tu Tuhe sebut, "Ya ayyuhallazina amanu," wahai ore-ore berime, "kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." Makelah bare hok yang ado dale bumi sakni tu halalan tayyiba. Keno, wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jange kamu turut lakoh-lakoh syaite denge bahawo kamu make bendo-bendo yang haram. Kerano ketiko Nabi Adam duk dale syurgo dulu pun, syaite ni, seteloh Allah Subhanahu wa Taala lare syajaratul khuld, deh, pokok al-khuldi, khuldi maknonyo pokok hok yang syaite kato kalu make tu buleh duk seumur. Deh. Jadi, kito pun samo jugo. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Di atah dunio ni, serupo tu jugo. Ado bendo-bendo, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Make bendo-bendo yang halal, bendo-bendo yang halal sahajo. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jange kito turut lakoh-lakoh syaite. Syaite suruh make bendo-bendo yang haram. Deh. Tu Tuhe sebut, "Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma," dah, "kulu min tayyibati ma razaqnakum." Makelah daripado bendo hok molek-molek, hok kami rezekikan kepado kamu, wasykuru lillah. Dan make, wasykuru lillah, dan syukurlah kepado Allah, in kuntum iyyahu ta'budun. Jiko betul-betul kamu sakni tu semboh kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ado bendo hok yang Tuhe lare, ado bendo hok Tuhe dah halalkan, Tuhe haruskan. Tu caro hidup, hidup di atah dunio pasal tu. Dan Tuhe tahu siap dah kato Tuhe ni, ketiko Tuhe nok buat Adam dulu pun, Tuhe duk oyak siap dah kato Adam ni akan diturunkan di muko bumi, akan diciptakan atau dibuat tu Adam di muko bumi dah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tuhe nok jadikan Adam tu jadi khalifah, jadi pengganti Tuhe di muko bumi. Tuhe royak siap dah. Dan Tuhe suruh Nabi Adam duduk dale syurgo Allah Subhanahu wa Taala sakni tu untuk Tuhe nok uji dio. Ha, nok royak kato ado bendo hok buleh, bendo-bendo hok tok leh gapo semuo. Dah hidup di atah dunio ni macam tu lah. Dah ado bendo hok buleh, ado bendo hok tok leh. Dah, bendo yang tak buleh sakninyo, iaitu hok Tuhe sebut, "Wala taqraba hadhihi syajarah," jangan hape pokok ni. Dah hidup di atah dunio ni macam ni. "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin." Syaitan sakni tu jadi seteru hok yang nyato kepado kamu. Sebab tu keno beringat syaitan. Dan syaitan sakni tu, nah, dio duk usaho untuk nok tipu dan untuk nok menyelewengkan hambo-hambo Allah Subhanahu wa Taala. Supo denge dio tipu dan dio godo, dah, atau dio sakni tu gi tipu, dah masuk, dah, ha, untuk nok tipu Nabi Adam alaihissalam. Supo tu, perangai dio nyo hok asal gitu dah. Ha, tu syaitan. Tapi Tuhe royak siap dah bahawo syaitan ni tak buleh menguasai sekali. Tok buleh menguasai ore hok berime kepado Allah. Inna ibadi, sesungguhnyo hambo Aku, laisa laka alaihim sultan. Tidok ado di atah engkau, wahai Iblih, sakni tu kuaso. Illa manittaba'aka minal ghawin. Melainke ore ye turuk deh syaite daripado ore-ore ye menyeleweng. Sebak tu di sini jugo kito nok keno kena apo syaite ni. Deh, kito nok keno reti jugo perangai syaite ni. Dan syaite ni iaitu seteru. Ha, seteru. Ha, seteru kito doh. Seteru ore berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, sebak tu ado kato tente masalah, ore panggil, di antaro perkaro-perkaro kito keno berime sakni tu, iaitu berime denge malaikat, berime denge adonyo jin, deh, berime bahawo doh kito keno cayo jugo kato, ado lagi makhluk ye lain pado manusio sakni tu. Deh, jin syaite ni, yo ado. Nah, ado bendo-bendo hok dio nok buak. Deh, bendo-bendo hok dio sakni tu nok khianat. Deh, hok dio nok khianat. Untuk nok menyelewengke manusio sakni. Deh. Ha, tu. Sebak tulah, keno tahu. Deh, keno tahu kijo-kijo syaite ni. Kalu kito tok tahu gak, doh, nanti kito tok dapak. Kito tok tahu kato hok mano. Deh, hok syaite, hok mano hok jin, hok syaite nah. Deh. Ha, tu. Sebak tulah, jin syaite ni, Iblih ni, satu jenih pado jin doh. Doh. Satu jenih daripado jin. Deh. Sebak tu, doh, ado sebuk banyok kato tente masalah syaite sakni tu. Deh. Ado sebuk, wa khalaqal jan, khalaqal insan min salsalin kal fakhar. Iaitu Tuhe ciptoke manusio, deh, dari tanoh liak kering seperti, doh, apo ni, tanoh liak kering. Tapi wa khalaqal jan min marijin min nar, dan Tuhe jadike jin pado lidoh api, makno api dok sela tu. Deh. Hok Tuhe sebuk siak doh. Nah. Ketiko dulu Tuhe suruh dio semboh. Semboh Adam, dio tok jong. Sebak tu dio nok tipu. Deh, nok tipu manusio. Ha, ni bendo-bendo ni kito keno tahu. Kito keno tahu. Deh. Tuhe sebuk, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Qala ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Tuhe suruh Nabi Adam, dio tok se. Dio kato, yo ni, Tuhe jadike dio pado api, Adam ni pado tanoh. Deh, mulio dio lagi lah, dio kiro situ. Dio tok kiro atah perintoh Allah Subhanahu wa Taala. Doh. Ha, tu. Dan jin syaite ni ado zuriat, ado keturune panggil, ado zuriat dio. Beranok panggil. Sebak Tuhe sebuk, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Neh, mako sujuk malaikat semuo melainke Iblih. Iblih ni ado doh daripado jenih jin. Fafasaqa an amri rabbih. Dan dio derhako perintoh Tuhe. Afatattakhidhunahu, mako adokoh kamu nok jadike Iblih wa dzurriyyatahu, dan zuriat keturunannyo, awliya min duni, jadi, nah, ikuk te selain pado Aku, jadi wali. Neh, wa hum lakum adu, dan mereko itu bagi kamu seteru, bi'sa lidh-dhalimina badala. Ha, Tuhe sebuk. Neh. Ha, ni Tuhe nok wi kito tahu tente masalah syaite. Neh, nok wi kito cerak ชัดเจน masalah syaite sakni tu. Jin, syaite semuo. Sebak tu kito ni keno beringak lah. Apobilo syaite ni dio ye tipu dan dio khianat. Deh. Langga perintoh Tuhe. Doh. Wi buak Nabi Adam alaihissalam tu gi make pokok hok Tuhe lare, mako supo tu jugo. Di atah dunio ni dio cari kijo nok tipu manusio lah. Deh. Ha, tu. Nok tipu manusio tu kerjo syaite. Sebab tu Tuhe kato, "Wa qulna ya Adamu uskun." Dan kami kato, "Wahai Adam, uskun, hendaklah engkau saat ni duduk, mendiami, anta, engkau, wa zaujukal jannah, dan isteri engkau akan syurga." Siti Hawa lah. Duduk dale syurga. "Wa kula minha ragadan." Dan makanlah apo sajo yang kamu nok make, puah hati make, buleh make belako. Deh. Ha, supo tu jugo kito hidup di atah dunio ni pun banyok bendo hok halal daripado bendo hok hare. Dan bendo hok hare saat ni tu, bendo yang mudarat belako, bendo hok tak dok berfaedoh. Kalu ado faedoh pun, nah, mudarat lebih banyok. Sebab tu ketiko sahabat tanyo Nabi, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir." Mereko itu tanyo tentang arok dan judi. Tuhe kato, "Qul fihima itsmun kabir." Katakanlah pado arok dan judi tu, itsmun kabir, ado doso yang besar. Wa manafi'u linnas. Nah, dio ado bendo tak molek banyok dan ado manfaat kepado manusio. Tapi wa itsmuhuma, doso dio, bendo hok tak molek saat ni tu, wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Hok tak molek tu lebih banyok, lebih besar daripado manfaat. Deh. Ha, sebab tu bendo-bendo Tuhe lare saat ni tu untuk nok wi manusio tu sene sendiri. Nok wi manusio tu sendiri sene. Situ yo, sebab tu bendo ni bendo yang berlaku ketiko Tuhe suruh Adam duduk di syurga, wa kula minha. Dan samo denge bendo hok Tuhe wi kepado manusio. Hok Tuhe sebut ke, "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Tuhe hok yang jadike, nah, bare hok yang ado di muko bumi semuo saat ni tu untuk kamu. "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, thumma stawa ilas sama'i fasawwahunna sab'a samawat, wa huwa bikulli syai'in alim." Tuhe wak kito semuo jugo di muko bumi saat ni tu. Untuk manusio belako jugo di muko bumi. Tapi dale bendo hok Tuhe wi ni ado bendo hok Tuhe tak wi. Hok Tuhe lare gapo semuo. Deh. Ha, tu. "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha." Makanlah padanya ragadan, sepuas-puasnya. Ragadan, makan puah. Haitsu syi'tuma, apo yang kamu nok keduo lah. Tapi doso yo, wala taqraba hadzihi syajarah, dan jange hape pokok ni. Kalu gi make pokok ni, fatakuna minadh dhalimin. Mako jadi kamu duo daripado ore zalim. Deh. Ha, ni ore kito supo tu jugo. Duk kace hok ore lare tu. Gapo hok Tuhe lare, gapo hok ore lare, duk nok wak bendo tu. Ha, ni perangai manusio panggil. Deh. Ha, bare hok ore lare hok mano, duk nok wak bendo tu. Tengok jame lo ni gok. Bare gapo semuo bare hok Tuhe lare, duk kace bendo tu. Deh, bendo hok molek tu banyok lagi. Dan bendo hok molek tu buleh tunjuk manfaat kepado dio. Dan buleh faedoh kepado dio, tapi dok, tokse jugo. Ha, tu perangai manusio. Fatakuna minadh dhalimin. Kerano gapo? Kerano dio suko zalim ke. Sebab Tuhe sebut, "Innahu kana zaluman jahula." Dio ni zalim, manusio ni suko zalim, suko lawe, suko degil karuk. Deh, jahulan, jahil, dio tak tahu. Deh, kato bendo-bendo amanoh, bendo-bendo hok Tuhe buat saat ni tu untuk manfaat pado dio belako. Deh, ha, semuo bendo hok Tuhe lare saat ni mudarat belako. Dan bendo hok Tuhe lare semuo saat ni tu, dak, secaro fitrahnyo, manusio pun yakin lah tu doh sungguh. Manusio pun yakin doh kato, doh bare hok Tuhe lare ni, bare tak molek mato doh. Tuhe lare minum arok, supo tu jugo. Tuhe lare berjudi, supo tu jugo. Tuhe lare syirik, supo tu jugo. Tuhe lare apo sahajo, semuo saat ni tu. Dak, ha, kerano Tuhe nyanyo kito rahmah Allah Subhanahu Wa Taala pado manusio. Sebab tu, deh, supo nge mok pok. Mok pok lare ni, takdok bendo hok ibu bapok kito lare. Deh, kato dio nok istifzaz atau nok wak main-main, takdok. Hok lare-lare hok sungguh. Kerano hubunge di antaro ibu bapok denge anok sak ni tu hubunge keikhlas, hubunge ikhlas, hubunge ubuwah terhadap kepado bunuwah. Nah, hubunge pok kepado anok ke, mano ado zalim ke? Dan supo tu jugo, nah, hubunge Tuhe denge hambo dio, supo tu jugo. Takdok, semuo perintoh-perintoh Allah Subhanahu wa Taala hok Tuhe turun kepado manusio semuo sak ni tu, iaitu Tuhe nok wi sene kepado manusio. Faman ittaba'a hudaya fala yadillu wa la yasyqa. Sapo hok yang turut petunjuk aku, fala yadillu, mako dio tak ake sesat, wa la yasyqa, dan dio tak ake celako. Wa man a'rada 'an dzikri, dan sapo hok yang berpaling daripado ajare aku, ingat kepado aku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Dio ake hidup dale keadae hidup yang celako. Dio ake keno hidup yang celako, dio susoh. Dan bilo tak turut perintoh-perintoh Allah Subhanahu wa Taala. Dan hari akhirat pulok rugi pulok. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dan kami ake hipung dah di akhirat esok dale keadae a'ma, dale keadae buto. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Dan pado ketiko tu dio kato, Tuhe, ya Allah, wak apo ni hipung dale keadae buto? Dulu ni aku celek. Deh. Ha, nilah nok royak kato meme takdok bendo bilo Tuhe suruh sak ni tu untuk nok wi faedoh pado manusio. Kalu manusio sak ni pakat turut perintoh Allah, sene dio. Deh. Ha. Fa azallahuma syaitanu anha, mako menggelincirkannyo. Menggelincirkan Adam dan Hawa sak ni tu. Nah, asy-syaitanu anha, oleh syaitan. Nah. Lah mano tu? Jadi syaitan sak ni tu duk waswah. Duk waswah, mohon maaf lah. Ha, tu sikit. Duk waswah kepado syaitan, duk hiaskan kato pokok tu sak ni tu sedak lah, pokok sak ni tu, nah, apo ni sedak, pah tu pulok duk hias itu, duk waswah, duk royak. Buleh kekalkan dio dale syurgo dan sebagainyo. Ha, tu. Dan bendo ni, bendo yang samo berlaku di atah dunio. Deh, lo ni pun supo tu jugo. Syaitan dio hias. Dio hias, dio wi napok molek bendo-bendo maksiat. Napok kato sedak, napok kato สะใจ, napok kato puah hati. Deh, dio duk godo situ, duk royak itu. Waswah. Deh. Ha, hinggo dio, nah, hinggo Nabi Adam tu gi make pokok sak ni, hok Tuhe lare sak ni. Bilo make kok, ha, fa akhrajahuma mimma kana fih. Mako Tuhe keluarkan keduo daripado nikmat hok yang ado keduo padonyo. Deh, buleh duduk sedak cekak doh. Kalu tok make hok tu gak, buleh duduk sapa bilo-bilo lah. Tapi dok bilo gi make tu dikeluarkan. Ha, tu. Wa qulnahbitu ba'dukum li ba'din adu. Dan kami kato, turunglah setengoh kamu. Nah, setengoh turung kau oleh kamu. Ba'dukum li ba'din adu. Setengoh kamu jadi seteru pado setengoh. Ha, deh. Jadi, suruh turung. Turung di muko bumi lah. Dan walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Dan bagi kamu di muko bumi mustaqar, tepak, tetap. Wa mata'un ila hin, dan buleh duduk sementaro di situ sapa matilah. Deh. Ha, tu. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih. Mako Adam pun terimo pado Tuhe kalimatin, kelimoh-kelimoh. Deh, kelimoh sak ni tu, iaitu kelimoh-kelimoh mitok taubah kepado Allah. Terimo. Nah, Tuhe aja caro untuk nok taubah ila Allah Subhanahu wa Taala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Deh, Tuhe aja suruh buat gitu, buat gini, supo. Deh, lah ni supo tu jugo kito Tuhe aja ke. Ha, caro kito nok istighfar, caro kito nok wak gapo, semuo Tuhe aja belako. Tuhe aja dale Quran. Deh. Ha, kito nok istighfar Tuhe, kito nok taubah kepado Allah doh, Tuhe royak semuo doh. Royak semuo doh. Dan ketiko Nabi Adam alaihissalam dulu pun samo jugo. Nabi Adam dapat terimo kelimoh-kelimoh daripado Allah. Fataba alaih. Dan dio berdoa kepado Allah lah. Rabbana zalamna anfusana, ya Tuhan kami, kami zalim akan diri kami. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, kalau Engkau tidak apung dan tidak nyanyo pada kami, lanakunanna minal khasirin, nescaya kami jadi pada orang yang rugi. Deh. Ha, qala rabbana zalamna anfusana. Kelimoh tu. Ni keno werti jugo kito ni pun. Kito sebagai hambo Allah ni keno werti doa-doa. Keno werti. Tengok Nabi Adam ni Tuhe aja. Aja caro nok berdoa kepado Allah. Caro nok taubah ila Allah. Ni seperti tu jugo kito. Kito keno istighfar. Kito keno tahu jugo caro. Kalu kito tok tahu gak, mako kito nok tobat pado Tuhe lah no. Seteloh kito melakukan kesalahan hok yang banyok. Kito saloh banyok doh, tapi kito tok tahu nok wak lah no. Sebab itulah kito sebagai ore Isle ni, sayo nok pese puok kito semuo keno reti Arab, baco Arab. Arab hok ado barih tak apo doh, tak ado barih tak ado masaloh lah tu. Ore ngaji yo, kalu kito ore biaso untuk diri kito. Baco Quran buleh, baco doa buleh, buleh belajar sendiri tu buleh wak diri doh lah. Ni, Arab tok panda sekaro. Bilo baco Arab tok panda, mako kito nok cari doa gapo? Nok baco doa tok tahu, barih pun kito tok reti, sebab tu ngajilah. Deh. Tidok lewat ore-ore tuo semuo ngaji Quran. Kalu tok reti, cucu kito hok kito duk aja, duk hata pondok. Kelik mari, suruh dio aja kito ngaji Quran, suruh dio aja kito baco doa, deh, suruh-suruh tak leh. Deh, tengok jame la ni negeri-negeri hok maju. Nah, sedaro-sedaro kito di Malaysia, Indonesia, ore tuo-tuo ngaji. Ore tuo-tuo ngaji. Deh. Ha, ngaji Quran, ngaji gapo. Mugo demo dulu demo tok ngaji ke? Bilo tok ngaji gak, la ni baru nok ngaji. Ni seperti jugo kito ni. Ado lana-lana. Kito ni tak dok biaso temu, tak dok ngaji agamo, duk ngaji zaman je. Duk ngaji dunio je. Hal dunio, duk ngaji hal kijo tu jadi go tu jadi gini. Lepah tu okey sekali Quran kito nok baco tak leh. Tok lewat. Hal agamo tidok jadi lewat. Deh, bacolah. Nah, baco Quran la ni tu ado ore kito, kalu kito malu, mako kito buleh ngaji melalui kos hok ore duk mengajar le internet, deh, le internet masuk tu, masuk ni bayar sikit banyok. Biaso tak apo kito, kerano kito nok ngaji, buleh ngaji Quran. Deh, Quran ni bekal kito. Bekal kito untuk kito nok duk le kubo. Untuk kito duk le kubo lebih lamo. Lebih lamo pado di atah dunio ni lagi. Tok che kito, ayoh kito mati ratuh-ratuh tahun dulu. Tak dok bangun-bangun lagi. Lepah tu kito duk dale tu lamo, mesti lamo kito keno ado bekal. Dan serupo tu jugo. Kito nok duk di pade mahsyar, lamo kito keno ado bekal jugo. Quran. Dan kito duk dale syurgo, Allah Subhanahu nok masuk syurgo, yo keno ado bekal-bekal bendo-bendo gini. Deh, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaqun ya ulil albab. Dan hendaklah kamu buat persiapan. Dan sebaik-baik persiapan ni takwa kepada Allah. Takwa, takut Tuhan. Deh, ngaji Quran, baco Quran, panda baco berdoa, apo semuo ni. Dah. Tu. Ni buleh. Buleh kito belajar doa. Doa. Ni doa tok reti. Keno ingat. Doa hok asah-asah. Contohnyo, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pah kito ni suko saloh. Suko saloh. Banyok saloh. Apo suko saloh? Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Kullu bani Adam khata'." Semuo anak Adam ni saloh. "Wa khairul khata'in at-tawwabun." Dan sebaik-baik ore hok saloh sakni tu ialah at-tawwabun, ore tobat. Tobat pado Tuhe. Keno tahu caro tobat. Neh, tobat lah no. Tobat ni yo ado syarat-syarat dio untuk nok terimo tobat. Pertamonyo, iaitu, neh, mulo-mulo sekalinyo, iaitu al-iqla' 'aniz zunub. Tobat mulo-mulo sakni tu, iaitu kito bereti. Kalu duk wak maksiat, keno bereti wak maksiat. Jange duk buat. Hok Tuhe sebut, "Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Yo tok gi doh. Yo bereti. Bilo yo khabar, yo bereti. So, yang keduonyo, an-nadam alal ma'siyah. Dio sesa di atah maksiat. Sesa. Dio sesa di atah maksiat. Ha, tu syarat taubat. Yang ketigonyo, al-azmu ala adamil audah ilal maksiyah. Azam bahawo tokse buat doh. Tu syarat dio. Ha, pah tu kito istighfar. Istighfar sakni tu lebih banyok. Lebih pado 100 kali, 70 kali. Doh. Ha, tobat. Tobat banyok. Dio buleh gak wi sapa, apo ni, wi sapa doh, puluh-puluh kali. Istighfar ni, sayo lah, doh, istighfar ni tene hati. Tene hati. Dan beraso Tuhe, ore panggil beraso serupo nge Tuhe nok tulung kito. Dan beraso sejuk hati istighfar. Doh. Jadi, mohon maaf doh. Sayo baco dale suroh Nuh ke, "Faqultu astaghfiru rabbakum." Mako Nabi Nuh kato, aku kato, hendaklah kamu, kato pado umat dio, "Faqultu astaghfiru rabbakum," hendaklah istighfar Tuhe kamu. Dan innahu kana ghaffara. Sesungguhnyo Tuhe ni Maha Pengapun. Yursilis samaa alaikum midrara. Nah, wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dan Tuhe akan sokong, akan tulung denge anok, tulung denge harto. Dan Tuhe akan jadi kebun kito sakni tu anhara, jadi sungai. Maknonyo, jadi subur deh kebun tu. Maknonyo ore banyok istighfar ni Tuhe akan tulung dio. Tuhe akan tulung dio, Tuhe akan bagi rezeki pado dio, dan Tuhe akan wi sene hati dio. Nah, ketiko kito sakit, kito istighfar banyok. Astaghfirullahalazim, lepah maye, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Kato gitu. Nah. Ha. Lebih 70 tu molek. Kerano ado Tuhe sebut ke? Nah. In tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Nah. In tastaghfir lahum sab'ina marratan falan yaghfirallahu lahum. In tastaghfir lahum sab'ina marrah. Jiko engkau ampun, minto ampun bagi mereko 70 kali, falan yaghfirallahu lahum, Tuhe tok akan ampun. Maknonyo kalu lebih dari 70, Nabi kato, yo nok ampun kalu lebih dari 70, 70 tok ampun lebih. Yo nok ampun jugo tu. Sebab tu dikirokan 70 naik ke atah ni banyok. Mako bilo banyok kito istighfar, insya-Allah Tuhe akan ampun doso kito. Dah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sebut banyok, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, lepah maye ke apo semuo. Insya-Allah. Nah, Tuhe akan wi kepado kito dah kemudahe dan Tuhe limpohkan rezeki kepado kito. Sinilah. Sebab tu, dah. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih. Mako Tuhe pun tobat. Tobat. Kito seperti jugo. Bilo kito istighfar, mako Tuhe akan tobat pado kito. Nah, kalaulah doso kito ni, dah, penuh langit bumi sekalipun. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Tuhe akan ampun doso semuo, tok kiro doso gapo pun. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtulunan nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun. Tuhe kato ore berime ni ore hok tidok syirik denge Allah, dan tidok bunuh ore, dan tidok jugo zina. Wa man yaf'al dzalika yalqa atsama. Sapo hok yang buat tigo-tigo sakni, salah satu pado tigo, tok kiro lah. Yalqa atsama. Dio akan keno sekso akhirat esok. Yudha'af lahul adzabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Akan digando akhirat esok. Akan digandokan azab dio di akhirat dan kekal di dalamnyo. Tapi Tuhe kato, illa man taba wa amana wa amila amalan shaliha. Melainkan ore berime. Ore tobat. Tobat dio berime, dio taruh kepercayae kepado Allah. Ha. Wa amila amalan shaliha. Dio tobat siap dio berime, lepah tu dio juruh. Wa amila amalan shaliha, makno dio beramal, makno kato dio jadi molek, dio juruh lah. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Mako mereko Tuhe tuka kejahate mereko sakni tu jadi hasanat, jadi kebaike. Sayo yakin kalu kito istighfar banyok ni, Tuhe tak akan keno ke kito penyakit Covid, insya-Allah. Sayo dok tengok banyok doh ore. Deh bini keno, warih keno. Tapi dio ni jenih pesen ore istighfar sokmo. Dok istighfar sokmo, semaye sejik sokmo. Tak keno dio. Walaupun ore tepi dio keno doh pun. Ni hok banyok doh Tuhe nok wi keno jugo tak dok roh lah. Tapi nok oyak kato Tuhe jago. Sebab apo? Sebab kito dok sebut doh bahawo penyakit Covid ni dio azab, ore panggil azab. إنه عذاب يبعثه الله على من يشاء وأن الله جعله رحمة للمؤمنين. Mako azab ni Tuhe royak siap doh. Tak keno duo jenih manusio hok tak akan keno azab ni, tak keno azab. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Tuhe tak akan azab manusio sedang Nabi bersamo mereko. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Dan Tuhe tak akan azab mereko sedang mereko istighfar kepado Allah. Dok istighfar sokmo Tuhe, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Mako ore dok istighfar Tuhe sokmo ni, Tuhe jago dio. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. Sesungguh wali aku ni Allah, hok yang menurunkan kitab, dan dia akan jago ore salihin, ore molek-molek. Sebab tu istighfarlah banyok, insya-Allah. Ajak istighfar. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Tuhe tuka kejahate jadi pahalo. وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا. Sapo hok tobat dan dio juruh jadi molek, amal soleh, فإنه يتوب إلى الله متابا. Mako makno tu tobat sungguh doh tu. Nok tahu kato tobat, dio juruh lepah pado tu. Sebab Tuhe sebut, إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Melainke ore hok tobat selepah pado tu dan dio أصلحوا, dio baiki diri dio jadi molek, فإن الله غفور رحيم. Tuhe apun ore tu cerak. Ha, sebab tu jugo Nabi Adam alaihissalam, dio pun tobat kepado Allah. إنه, sesungguhnyo Allah, هو التواب الرحيم, Maha Taubat dan Maha Rahim. Ni duo sifat Tuhe. Tuhe Allah Subhanahu Wa Taala ni Maha Taubat. Tuhe ni nok apung doh doso kito. Dok tunggu kito bilo hambo dio nok istighfar, bilo hambo dio nok kembali kepado dio. Tuhe dok tunggu yo. Nah, Tuhe kasih sangat kepado hambo dio. Nah, Tuhe kasih, Tuhe saye pado hambo dio. Nah, Tuhe tak dok nok zalim, tak dok nok wak nyanyo sikit habuk punyo hambo dio. Dok tunggu hambo dio bilo hambo dio nok kembali pado dio. Bilo kito nok kembali pado Allah? Dan Tuhe dok tunggu, ore dok wak doso banyok-banyok, dok wak maksiat banyok-banyok, Tuhe dok tunggu. Dok tunggu bilo nok kelik Tuhe. Nah, bilo yo kelik Tuhe, mako pado ketiko tu lah Tuhe tulung dio, dan Tuhe apung doso dio, Tuhe tuka segalo kejahate dio jadi molek. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Hei ore berime, jadilah, tobatlah kepado Allah denge tobat nasuh. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. Mudoh-mudohe, harap-harap Tuhe kifarat ke doso-doso. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Dan Tuhe akan apungke doso-doso semuo. Dan Tuhe masukke dio dale syurgo. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Dan Tuhe tak akan menghinoke Nabi dan ore berime pado hari tu, iaitu pado hari akhirat nanti. يقولون، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. Cahyo mereko di muko, di tepi-tepi, tange kane mereko semuolah, depe belake. يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا. Tengok ore hok tobat. Mereko berdoa kepado Allah, minto Tuhe sempurnoke nur-nur mereko. واغفر لنا, dan minto Tuhe apung, إنك على كل شيء قدير. Sesungguh Engkau Maha Berkuaso. Deh, Tawwab, Tuhe ni Tawwab, إنه كان توابا. Tuhe ni Allah, dok nok apung cekak doh doso kito. Tapi kito ni sombong. Sombong kito. Wak doso banyok. Tok jong kito nok istighfar. Nok istighfar sepatoh tak leh. Astaghfirullahalazim. Doh tak leh buat, beratnyo. Deh, ha ni tando kato Tuhe tak suko kito doh tu. Yo gelak ore panggil. Bilo fasik, والله لا يهدي القوم الفاسقين. Bilo fasik buat doso banyok-banyok yo gelak. Bilo gelak Tuhe tak tunjuk. Bilo tak tunjuk tadi, nok tubik sekelimoh astaghfirullah tak leh. Tak leh nok kato astaghfirullah, tak leh nok kato subhanallah, tak leh nok kato alhamdulillah, tak leh nok kato Allahu akbar, tak leh nok kato la ilaha illallah. la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tak leh nok kato. Deh. Ha, bilo tak leh nok kato, bilo nok mati pulok, tak leh nok kato pulok la ilaha illallah pulok. Ha, tengok tu, dio Tuhe, apo ni, ore panggil, dio Tuhe kocik, Tuhe terik, dio Tuhe tutup pitu, mako tak leh nok wak lah. Jadi berak habih, berak habih. Deh, wak doso banyok cekak doh, deh, tapi takdok beraso kato nok jadi molek. Deh, semaye pun dio berak nok semaye jemaoh, nok mari masjid pun berak, nok semaye di rumoh pun berak jugok. Deh, sengajo wak jadi galik. Ha, cerah tu cerah. Yo ko jauh. Yo ko jauh, yo ko gelak, yo ko gelak, yo ko gelak. Sebab tu ore hok kerah hati, hok tak jong nok semaye, tak jong nok wak mai ibadat semuo, yo ko jauh dari Tuhe. Bilo jauh dari Tuhe, akhir kali yo sesak. Deh, hok Tuhe sebut, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam." Maka adakah mereka hok Tuhe buko dado dio untuk Islam, fahuwa ala nurin min rabbih. Mako Tuhe buko hati dio, mako dio duk di atah cahyo. Cahyo Tuhe. Tuhe duk suluh wi dio. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Mako celakolah, Tuhe kato, bagi hati-hati hok yang kerah daripado nok ingat Tuhe. Ulaika fi dhalalim mubin. Mereko duk ko sesak. Sebab yo ko jauh. Jauh yo ko sesak, ko sesak, ko sesak. Tak napok jale. Bilo sesak, jauh pado Tuhe, tak napok jale. Deh. Ha, bilo tak napok jale, mako pado tiko tu tak tahu nok kelik mari lah mano lah. Yo gi jauh, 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 jauh. Akhir kali suk tepak, yo hok suk kalinyo jadi syirik. Deh. Jadi syirik denge Tuhe, kufur denge Tuhe, mako pado ketiko tu tak leh kelik doh lah. Tuhe sebut, "Wa man yusyrik billah." Sapo syirik denge Allah, faka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhut thair. Supo nge ore, supo bendo jatuh langit. Mako burung nyama ambik gi. Pah tu nok kelik lah mano lagi? Deh. Ha, nok kelik lah mano lagi? Au tahwi bihir rih fi makanin sahiq. Atau dibawok pupuk angin kepado tepak hok yang jauh. Nok kelik tak leh. Ha, tu. Mulo-mulo sakni tak maye yo. Mulo-mulo tak poso. Puado tak lamo hok ni tu, ha, make agak. Tak lamo berzina, tak lamo buat tu buat ni, ko buat, ko buat, akhir sekali gak, ko jauh. Bilo jauh, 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 akhir sekali gak, agamo gapo pulok deh, ha. Tak berime. Bilo tak berime jadi syirik. Jadi kufur denge Allah. Bilo kufur denge Allah, mako bilo kufur denge Tuhe sakni, wa man yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Nah, mako dio telah sesak denge sesak yang jauh. Ha, faqad iftara ithman azima. Dio telah melakuke doso besar. Tuhe ni Ar-Rahim. Yang keduo, Tuhe Rahim. Rahim ni maknonyo Tuhe yang Maha Pengasih. Tuhe Maha Tobat, Tuhe Maha Pengasih. Kasih sangat pado hambonyo. Dio saye pado hambo dio. Nok wi hambo dio jadi molek. Neh, wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Tuhe takdok nok zalim kali. Wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Tuhe takdok nok zalim kepado hambo-hambonyo. Takdok. Dah kito lah hok duk khianat diri kito sendiri. Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Mulo-mulo yo khianat Tuhe lu, khianat Rasul, pah tu yo khianat diri dio lah. Ha, tu. Wal iyadzu billah. Dah. Ha, ni soale mari banyok doh. Kito nok tengok soale pulok. Salam babo dan semuo, alhamdulillah, ambo doktor dari Penang doh dapat dengar kuliah babo pagi ini. Deh, terimo kasih lah. Kalu dengar semuo tu sayo terimo kasih deh. Dan mohon share lah, itu sajo. Nafa'anallahu bi'ulumik ya syaikhana. Ha, ni Sanusi Abu Wildan yo. Alhamdulillah, ผมได้ติดตามมาตลอด insya-Allah. Terimo kasih lah yang masuk dan mohon share lah, itu sajo. Assalamualaikum, salam babo. Ya, dan sidang pendengar semuo. Dah. Hok ni ได้ข่าวว่า วัคซีนโคโรนาบางยี่ห้อมีส่วนผสมหมู เรารู้แล้วจะฉีดอีกได้ไหม Setengoh vaksin ni ado capur babi. Deh, ado hok kato setengoh kato AstraZeneca, tapi sebenarnyo tidok. Sayo cubo buat gi research. Baco, ternyato bahawo AstraZeneca tidak ada campuran babi sekali. Deh. Dan deh, tak ado capur ngan babi, dan gak lain pun supo tu jugo. Tak ado capur ngan babi. Tapi kalu capur ngan babi, kalu capur ngan babi ni, capur gelatin lah, capur bahe tu ore panggil. Yo tak ado buku gapo kali, kerano bahe babi ni yo muroh. Babi tu yo muroh. Yo buleh buat gelatin gapo semuo sak ni pado lembu. Tapi yo maha lembu ke. Mako ore-ore buke Isle ni ambik daripado babi. Bilo ambik pado babi kok, babi ni najis. Deh. Ha, hok Tuhe sebut ke, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Daging babi tak leh ke? Ha, bendo-bendo bersangkut pauk ngan babi ni. Ha, mako kito ni bilo ado jiho lain kok, ado jenamo lain kok, mako wajib kito keno pocok lain lah kalu tentu sungguh kato ado babi. Tapi kalu tak ado doh, kito camping, mako ado jugo fatwa Azhar dan fatwa ulamo-ulamo majma' fikhi dan manolah, bahawo tidak dikirokan jadi tu lagi. Yo ore panggil dio, supo kato dio menghancurkan, tidak jadi babi lagi. Doh ambik bendo sak ni tu. Wallahu a'lam lah, adolah fatwa-fatwa ulama. Nah. Ore panggil gapo, istihlal namo ni deh. Ha, dio hancurkan habih doh, dio ambik bahe tu. Ha, dan ado setengohnyo dio kato kerano terpakso. Terpakso ni Tuhe sebut ke, فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Kalu kito terpakso, kito duduk dale bukik contohnyo, nah, tak ado make ne, ado babi, mako diharuskan. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Buleh ke bilo kito terpakso? Ha, itu sahajo. Tetapi kalu ado jenamo lain, mako kito pilih hok tak ado lah. Tapi setakat ni hok sayo duk baconyo, tidak ado. Astra yo, hok duk tuduh dulu, iaitu tubik pado ulamo Indonesia berkato bahawo Astra ni ado capur babi, AstraZeneca. Tapi ternyato bilo kito baco tidak benar. Wallahu a'lam. Hok sebenarnyo, tapi kito bacolah. Assalamualaikum, mintak kito selamat pado penyakit Covid, insya-Allah. อยากทราบว่าการผสมพันธุ์ของญินและชัยฏอนด้วยวิธีไหนครับ บาโบ Jin syaite sak ni tu, dio tetap, supo ngan Tuhe sebut lah, dio ado zuriat, ore panggil. Nah, dio ado zuriat, jin syaite ni ado zuriat. Nah, tapi zuriat dio sak ni tu, dio ผสมพันธุ์ bak mano? Nah, hok ni tu wallahu a'lam lah, kito tak tahu lah ore panggil. Cumo kito wajib iktikad bahawo mereko ni ado zuriat lah, kerano Tuhe sebut dale Qure. Nah, kerano Tuhe sebut dale Qure, itu sajolah. Nah, kerano ado Tuhe sebut dale Qure bahawo mereko dan zuriat-zuriat dio pun supo tu jugo. Ado zuriat. Deh. Itulah saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Baba และผู้ฟังทุกท่านเด้อ Assalamualaikum, selamat pagi Ustaz ya. ลูกที่ทำบาปบนโลกดุนยา บาปนั้นจะถึงพ่อแม่ที่อยู่ในกูโบร์ไหม Anok hok yang melakuke doso, adokoh doso sak ni nok sapa kepado ibu bapok? Allah Subhanahu wa Taala firman, "من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه." Sapo hok dapat petunjuk, dio dapat petunjuk untuk diri dio. "ومن ضل فإنما يضل عليها." Dan sapo hok yang sesat, mako sesat di atah diri dio. Nah. "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Dan doso ore tu masing-masing, doso ore tidak ditanggung oleh ore lain. Tak ado. Nah, bilo anok kito buat doso, mako anok dio yang berdosonyo, tok berdoso kito. "ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا." Dan kami tidak akan azab sehinggo kami bakitke rasul. Ni Tuhe royak jelah bahawo bilo anok melakuke doso, mako tok sakut paut denge ibu bapok. Neh, doso naik kepado anok yolah. Melainke ibu bapok haja dio. Haja dio suruh buat maksiat tu, mako pado ketiko tu, sapo ibu bapok hok ni tu kerano anok sak ni tu dok buat kerano mok pok buat, kerano mok pok suruh buat. Neh, dok haja buat. Dan dio buat. Hok Tuhe sebut ke, "Innama baghyukum ala anfusikum, mata'al hayatid dunya ayyuhan nas." Wahai manusio, "Innama baghyukum ala anfusikum." Jahat kamu, karut kamu, keno di atah diri kamu. Keno di atah diri masing-masing. "Alla taziru waziratun wizra ukhra. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Dan tidok ado bagi manusio melainke bagi doso. Doso keno, doso di atah dio. Ha, tu, takdok. Tapi kalu mok pok sak ni tu royak bendo yang baik, tunjuk di atah bendo yang baik, akan dapat pahalo dio jugo. Sebab ado sebut dale hadis, ad-dal alal khair, ore tunjuk di atah baik ke, kafa'ilih. Supo nge ore buat. Sebab tu, ulamo ado sebut bahawo anok bilo dio buat baco Quran dan dio buat kebajike akan sapa pahalo pado ibu bapok walau tidok niat sekalipun. Kerano anok ni hasil daripado didik aja ibu bapok. Bilo ibu bapok aja jadi berjuruh gak, dok didik dio sapa jadi berjuruh dok ata mengaji, mako pahalo akan sapa jugo pado ibu bapok. Ha, itulah sajo, wallahu a'lam. อยากทราบว่าถ้าสามีหรือภรรยาเสียชีวิต มีระยะเวลาที่เราควรโศกเศร้าได้กี่วัน Bilo bini mati, ore panggil ihdad. Deh. Bini kito saat ni tu, ihdad saat ni tu, bini kito mati. Atau tok laki mati. Hok tok laki mati ni cerak yo keno 4 bule 10 hari. Keno beriddah, dale Isle panggil istilah beriddah. Deh. Ha, Tuhe sebut, "Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa 'asyra." Deh, ore yang mati daripado kamu dah tinggal isteri, mako hendaklah isteri dio saat ni yatarabbas, keno tunggu beriddah selamo 4 bule 10 hari. Itulah. Adapun suami, suami saat ni tu, dio takdok iddah ore jatenyo. Deh. Ha, dio takdok iddah, dio buleh nikoh, buleh gapo lah lepah mati, tapi ore biaso gak. Ore kato nati bui tanoh kubur saat ni tukar dulu. Deh. Ni tanoh lie duk meroh lagi, nok nikoh lain doh jadi tok hormat. Dah gitu je lah. Ha, tapi ihdad, makno kito sedih deh. Ha, kalu ore tino gak keno beriddah. Tok leh jangok, tok leh gapo semuo saat ni tu 4 bule 10 hari lah. Deh. Ha, itulah sahajo. อัสสลามุอะลัยกุม บาบอ อัลฮัมดุลิลลาห์ กับลมหายใจที่ได้ตื่นมาฟังบรรยายดีๆ จากบาบอ Alhamdulillah. Deh, pagi-pagi buleh kito dengar, buleh kito dengar. Deh, pagi-pagi buleh kito dengar mengaji. Dengar Quran. Deh, dengar Quran saat ni. Buleh pahalo banyok mano. Deh, kito dengar Quran, kito dengar ore panggil apo ni, tafsir Quran seayat. Deh, tu pun dok buleh banyok doh. Ha, kito ngaji sikit tu pun buleh kelebihannyo banyok cekak doh. Walaupun dok sikit. Ha, tu pun banyok doh kelebihe dionyo. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ado sebut deh, "Ya Aba Dzar, la an taghdu fatata'allam ayatan min kitabillah," bahawo engkau duk di waktu pagi, engkau bangun pagi saat ni, mako belajar satu ayat daripado Quran, khairul laka min an tusalliya mi'ata rak'ah. Lebih baik bagi engkau daripado semaye 100 rakaat. Ha, dah. Wala an taghdu fatata'allam baban minal ilmi 'umila bihi aw lam yu'mal khairul laka min an tusalliya alfa rak'ah. Ni hadis riwayat Ibnu Majah. Dan bahawa kita bangun pagi gak belajar satu bab daripada ilmu, sama ada diamalkan atau tidak amal. Deh, belajar saja lebih baik daripada kita semaye 1000 rakaat. Deh. Sebab Tuhe sebut ke, "Ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an," apa ni Tuhe sebut dah, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Tuhe akan akak, Tuhe akak ore berime dan ore diberikan ilmu saat itu darajat, beberapa darajat. Kelebihe ore berilmu saat ni, berilmu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Kun aliman." Hendaklah kamu jadi ore alim, ore ngaji lah. Ore reti. Au muta'alliman, atau ore yang ngaji. Au mustami'an, atau ore hak dengar. Au muhibban, ore hak suko ngaji. Wala takun khamisah fatahlak. Jangan jadi hak yang kelima. Kamu akan binasa. Ha, tu pagi-pagi, alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz dan semua muslimin dan muslimat. Ya, alhamdulillah. Assalamualaikum Aba. ให้อัลลอฮ์คุ้มครอง insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dia berdoa, terima kasih belaka. Saya sudah doa yang mana Baba katakan itu. Ya, molek. Doakanlah. Dan sayonyo ada surat doa saya. Iaitu Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Mohon maaf lah, saya duk jual lah surat ni dekat 10,000 buah lebih dah. Dah 10,000 buah lebih dah seluruh tiga wilayah, sapa Bangkok, sapa mano. Dah, kok Phuket, ada satu kali saing saya gi Phuket. Tiba-tiba letak kereta saing dia saat ni tu ore Phuket, ada surat ni. Ada surat ni saat ni tu. Dia pun tanya, "Mana nak tengok tu?" "Oh, surat ni," kata, "ya kenal ni tuan ni. Tuan Ipong ni." Dia kata, "Piyo ni? Indo ko ore Malaysia ko mano?" Dah ore Phuket. Dia kata, "Dok saing dia," dia kata. Saing dia. Saing saya lah. Dah royak dia tu saing dia. Saing apa? Dah saing kita ni. Dah. Ha, dia gi Phuket. Nah, dia kata dia. Saing dia, saya lah buat hipungkan buku ni. Ha, nak royak. Menangis dia tu. Leh. Oh, dia tu rasa nak jumpa ke tuan. Leh, dia tak kenal, dia kata. Ha, ni lah, alhamdulillah, kita buat surat doa ni, barakah ke, ada keberkatan lah, kerana puluh-puluh ribu ni. Dah, jadi manfaat pada saya, walaupun saya jual lah lebih kurang dah. Ha, tapi kita berdoa semoga jadi manfaat. Duduk dalam sijil fail orang-orang yang solihin di akhirat nantilah. Jadi bekal kita. Dah, orang duk baca sebab kita ni boleh pahala juga. Dah, walaupun demo beli, tapi boleh pahala juga. Dalam ini ada belaka surat-surat doa. Dah. Ha, ada doa, doa nak naik kereta, nak naik motor, doa belaka ziarah kubur, semualah. Ada belaka. Kita buh, boleh buh poket kecek, boleh. Buh dalam kecek, akar hurufnya besar-besar, insya-Allah. Dah. Orang tua pun boleh baca, insya-Allah. Assalamualaikum tuan, apa nah? Syukur alhamdulillah, ya. Salam apa ya, doa yang kita istiqamah itu, ia memang dapat menjaga segala penyakit. Terima kasih, ya. Dah. Bila kita istiqamah, Tuhan kasih kita. Tuhan kata, "Ahabbul a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla." Sekasih-kasih amal kepada Allah saat itu ialah adwam, hak yang kekal, wa in qalla, kalu sikit pun kita duk amal sokmo. Istiqamah ni penting dalam Islam. Tuhan sebut, "Innalladzina qalu rabbunallah." Orang yang berkata, "Tuhan kami Allah," tsumma istaqamu. Kemudian mereka istiqamah. Istiqamah tetap buat, tak tinggal-tinggal. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Malaikat akan turun dan malaikat ilham kepada dia, jangan takut. Wa la tahzanu, dan jangan dukacita. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan malaikat akan bagi tahu kepada kita di akhirat kita nanti dengan syurga Allah Subhanahu wa Taala. Deh. Ha, tu orang istiqamah. Istiqamah ni jangan kita, bila kita boleh biasa baca Quran dah waktu pagi petang, maka jangan tinggal. Bila kita biasa duk zikir dah, apa hak kita biasa zikir, maka jangan tinggal. Bila kita biasa duk infak, kita jangan tinggal. Bila kita biasa duk buat amal, maka kita jangan tinggal. Itu istiqamah orang panggil. Sebab tu ada doa kan, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Lah no. Ya Tuhan kami, لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا, ya Allah. Ya Allah, janganlah Engkau menyelewengkan hati kami selepas pada Engkau tunjuk. Duk semaye doh, duk poso doh, jadi juruh doh, molek doh. Jangelah wak jadi sesat semula, wak jadi duk wak maksiat semula. Jangelah, ya Allah. وهب لنا من لدنك رحمة. Dan Engkau bagilah kepada kami daripada di sisi Engkau rahmah. Minta Tuhan rahmah pada kita. إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. Ya Allah, sungguhnya Engkaulah hipung. Nah, akan menghimpunkan semua manusia pada hari yang tidak ada syak, pada hari kiamat. إن الله لا يخلف الميعاد. Tuhan takkan menyalahi janji. Doa banyak, insya-Allah. Deh, takut kita duk buleh wak amal dah, nanti kita gi tinggal. Jangan sekali-kali. Deh. Dari Perak buleh baca Thai. Deh. Ha, tu alhamdulillah lah. Jadi dalam reka kita, program kita ni ada yang Malaysia, ada Thailand. Orang Thailand ni pun hok semua hok duk dengar ni Melayu belaka. Saya nak royak pada Malaysia ni, orang Melayu belaka. Dan orang kecek Melayu banyak. Kerana saya kecek Melayu, cuma dia tulis ya. Banyak orang lain ni, apa ni, banyak orang lain ni kadang-kadang tak pandai tulis bahasa Jawi tu ya. Tak pandai tulis, tapi kecek Melayu. Deh, insya-Allah kita nak pesanlah kepada puak kita semua. Hantarlah anak pada tadika, wi buleh baca Jawi. Jawi tu agama. Deh, masa depan, deh, lepas tu pula buleh baca Rumi contohnya. Kerana sikit lagi ni ASEAN gapo semua nak kerja di Malaysia, di Indonesia gapo semua mudah nak pergi mengaji dan sebagainya. Kita jaga bahasa kita, 500 juta orang duk kecek dengan bahasa Melayu. Setengah penduduk di ASEAN, apa ni, 300 juta, 350 juta, dah hampir-hampir 400 juta orang duk kecek bahasa Melayu. Oleh itu, kita jaga. Dah kita jaga bahasa Melayu ni. Nah, kita pergi Indonesia, tengok. Kita duk pergi Indonesia, di Malaysia. Ada saing-saing kita daripada sebelah Bangkok mana. Bila pergi sana tak boleh kecek. Rugi. Ha, rugi. Jadi kita duduk tiga wilayah. Nah, contohnya lah, kita duduk kat ni, orang Phuket, orang Krabi sengaja ngajar kitab Jawi. Learning. Deh, orang Bangkok, saing-saing kita ni, duk ngajar di Bangkok ni, baca kitab Jawi, kitab Penawar, kitab gapo, nak wi orang-orang Bangkok reti kitab Jawi. Deh, ha ni. Sebab tu kita orang duk sini dah, buleh reti kitab Jawi tu molek lah. Dan kalau tak reti tu, kita tulislah, share tak apalah, saya terjemuh lah. Dan saya terjemuh, saya huraikan dan saya jawab lah. Itulah saja. Kita buat apa kita mampu lah, insya-Allah. Baca istighfar dan sedekah, insya-Allah jaga kita selamat dunia akhirat. Nah, Tuhan sebut, iaitu, nah, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Suruh istighfar, Tuhan Maha Pengampun. يرسل السماء عليكم مدرارا. Tuhan akan kirim kepada kita, nah, hujan. Nah, murah rezeki lah air-air ni. Ha, ويمددكم بأموال وبنين. Dan Tuhan akan wi anak dah kata. Sebab tu ada seorang ulama, dan saya tak ingat nama, dia kata kalau orang tak boleh anak. Orang tak boleh anak, bangun malam. Laki bini, lepas tu semaye tahajud, sudah semaye tahajud ke apa siap, semaye witir, doa Tuhan, istighfar Tuhan banyak. Puluh-puluh, ratus-ratus, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Niat istighfar supaya Tuhan wi kepada kita anak. Insya-Allah dapat anak. Sebab apa dia kata? Sebab Tuhan sebut, ويمددكم بأموال. Orang istighfar tadi, Tuhan akan wi pada dia rezeki, ويمددكم بأموال وبنين. Tuhan akan sokong dia, wi pada dia pula harta-harta dan anak. وبنين, anak. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Deh. Ha, Tuhan akan jadikan kebun untuk dia. Ha, tu ada istighfar. Sedekah. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Orang baca Quran, orang sembahyang, orang infak, maka Tuhan akan jaga dia dan Tuhan akan tambah rezeki pada dia, Tuhan akan balas di akhirat nanti. Ha, Tuhan sebut. Ni, assalamualaikum. Ustaz, saya dapat tengok satu video dari orang Indonesia. Dia berkata ada hadis kata Rasulullah sentiasa tawaf di Surabaya. Apa hukumnya? Minta ustaz tolong jelas. Rasulullah sentiasa duk tawaf di Surabaya. Deh, ni tak ado, ni tak ado hadis. Hadis mano pulo ado bendo ni? Ni reko-reko ni. Deh. Ha, ni, jangelah. Ha, kito nok denga pun keno denga jugo lah ni ni. Kade-kade ni ado ore nok menyesatke dan ado firqah dallah. Deh. Ado mace-mace. Ha, sebab tu, kalu kato mari tawaf, Nabi tawaf di Surabaya ni buke ni. Deh, tak dok. Apo pulo? Takut kito silap denga ko apo, wallahu a'lam lah. Buku doa sudah dapat terimo. Yo, terimo kasih samo-samo lah. Buku doa yang buleh dah, alhamdulillah. ขอให้พ่อผมสุขภาพแข็งแรง จะได้มาบรรยายความรู้เรื่องศาสนาทุกๆ วัน insya-Allah. Alhamdulillah. Nurul Hafizal pun ada, alhamdulillah. Ya. Assalamualaikum Baba. Apa makna Suwani dan makna Suraya, Suraya? Tak sedap sikit ni. Suwani, Suwani, Suwani dah. Suwan, Suwani, Suwani. Sawani ke Suwani? Sawani, Suwani. Tapi kalu Suraya ni bintang dengan tha, Suraya. Suraya bintang hok duk tinggi sat ni. Banyoklah ore rak-rak tok namo Suraya ni. Suwani ni nanti nak tengok makna. Tanya semula. Assalamualaikum Baba. Imam Mahdi, Dajjal, Nabi Isa, matahari naik belah barat, betul koh? Terima kasih. Deh, Imam Mahdi ni pun ada hadis yang mengata bahawa di akhir zamannya ada Imam Mahdi akan timbul dan akan memerintah di dunia penuh dengan keadilan. Deh. Ha, ni pun sebelum daripada Nabi Isa lagi. Kemudian turun Dajjal. Akhir zaman ni turun Dajjal. Bila turun Dajjal, baru turun Nabi Isa. Lepas turun Nabi Isa, turun keluar pula Ya'juj Ma'juj. Deh. Lepas Ya'juj Ma'juj sat ni, deh, Nabi Isa bunuh Dajjal, lepas tu Ma'juj, Ya'juj. Ya'juj Ma'juj. Ha, lepas pada tu nyo, deh, lepas dah tu, Tuhan akan hantar lah satu, apa ni, angin lah sejuk akan kena orang Islam, mati semua orang Islam tak ada. Deh. Kemudian kata setengahnyo tubik dabbatul ard, tubik binatang bumi. Kata setengah naik matahari dulu, tubik binatang bumi. Kemudian salasu khusuf, tiga kali gempa bumi. Balik naik di Jaziratul Arab, di negeri Arab, lepas tu balik jatuh. Lepas tu pula tubik api pada Yaman. Dah hambak, dah halau ke manusia untuk berhimpun. Dah, lepas tu as-sa'ah, kiamat. Gitulah. Salam, selamat pagi. ผมอยากทราบว่า เหล้าฮารอมเพราะมันเมา หรือว่าฮารอมในตัวมันเลย กรณีเอาทาทำยาภายนอกได้ไหม Arak sakni tu, adakah haram kerana dia mabuk? Deh. Arak sakni dia haram zati, haram ในตัว. Sebab Tuhan sebut, "Ya ayyuhallazina amanu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Dia haram ในตัว, haram dalam dia. Benda tu haram dah. Sebab tu tak leh kita nak mari berubat dengan arak. Kerana dia najis. Dia najis. Arak ni bila mabuk tu dia najis. Bila najis maka tak boleh kita nak mari gunakan arak. Deh, itulah sahaja. Kena ingat situlah. Sebab tu dia haram juga sikit pun bila arak. อยากทราบว่าดุอาหลังอิกอมะห์มีไหม ถ้ามีเป็นดุอาเดียวกับดุอาหลังอะซานใช่ไหม Dah. Lepas pada iqamat ni, ada setengah ulama kata, "Man qala idza sami'an nida," apabila orang saat itu dengar, orang itu berkata apabila dia dengar nida, dengar bel atau qamat. Setengah ulama kata nida dengan qamat hak tu lah. Serupa ya. Makna lah no. Bila kita dengar bel atau dengar qamat kok, Dah. Iza sami'an nida, man qala iza sami'an nida Allahu Akbar. Nah. Qala Allahu Akbar. Bilo ore kato Allahu Akbar, dio kato Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha, asyhadu an la ilaha illallah. Bilo dio kato semuo sakni tu, mako Nabi kato dakhalal jannah, ore tu buleh masuk syurgo. Deh. Lepah tu doa selepah daripado, apo ni, Allahumma hadhihi ad-da'watut tammah was-salatul qa'imah. Nah, hok ni ni ado setengoh ulamo kato supo. Kerano gapo? Kerano dio panggil nida. Nabi sebut dale hadis iza sami'an nida. Apabilo ore denga be atau qomat, setulo nida sakni. Sebab tu bendo yang samo, be denga iqamat. Ha, kato setengohnyo dok doh. Kito jawab hok tu sajo yo. Deh. Hok kito katonyo, ado riwayatnyo, iaitu aqamallahu wa adamaha. Deh. Tuhe dirike dan Tuhe kekalkannyo semaye sakni. Deh. Ha, wallahu a'lam lah. Itulah sajo sayo buleh jawab. Deh, sayo ingatlah nyo tu yo. Babo แฟนเสพ ยา เราหาโต๊ะ bomo siye บาปไหม? Kito, tok laki kito ngisap dadah. Mako kito cari ubak pado ore siye, ubak gapo keno tengok lah. Kalu ubak biaso beli keda, ubak tokse tagih supo kito beli keda farmasi atau beli keda, ore panggil keda gapo? Ore jua ubak lah, keda jua ubak. Mako keda ore buke Isle tak apo kito beli tu. Adopun gi cari bomo peseng. Dok. Gi cari bomo gapo? Cari bomo mok pek. Bomo peseng, baco gapo semuo tak leh tu lah. Deh, kerano tu syirik. Deh, kito duk cari bomo peseng baco tahu ke mano kape ni. Duk baco menamo tahu dio. Deh, mako tu tak leh. Adopun kito beli ubak, beli ubak keda ni, hok tu tak apo. Deh, ubak make, ubak putih, ubak gapo ni, tak ado masalah lah tu. Keda ore siye tak ado masalah. Ni Aufa ni, สลัฟกับคอลัฟแตกต่างตรงไหน และเราต้องตามเอาแบบอย่างอันไหนดีกว่า Salaf denga khalaf ni hok mano? Salaf denga khalaf ni, semuo kebanyoke dale bab akidoh samo sahajo. Melainke pado ayat mutasyabihah, deh, tak dok bezo jugok. Melainke pado masalah takwil sahajo. Salaf, iaitu mereko seroh, deh, kepado Allah Subhanahu Wa Taala, tafwid mutlak. Seroh bulat-bulat kepado Allah, seroh makno. Dan, nah, mereko nafikan, samo-samo kito nafi kaifiah. Maknonyo kaifiat tu tidok ado. Deh, kerano kaifiat tu makhluk. Tak ado. Deh, tapi seroh makno sakni maksud supayo yadullah fauqa aidihim, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Tuhe turun, seroh makno dio. Nah, itu salaf, seroh makno. Tapi dio iktikad laisa kamitslihi syai', Tuhe tak serupo denga sesuatu, huwas samiul basir dulu. Nah, Tuhe tak serupo, lepah tu makno tu seroh. Wa wada'a Rabbul Izzati qadamahu. Tuhe letok tapak kaki, ha, mako seroh makno situ. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, seroh makno maji', seroh betul. Deh, kaifiat tidok. Nafikan kaifiat. Kaifiat sakni tak ado, kito nafi mulo doh kaifiat sakni kerano bendo tu makhluk. Deh. Adopun, nah, khalaf sakni yo takwil. Takwil lah no yad makno kudrah. Yanzilu Rabbuna makno turun malaikat. Wa jaa makno jaa amru rabbih. Date, wa jaa rabbuka makno jaa amru rabbika. Date perintoh Tuhe. Dan semuo takwil-takwil yang ditakwil sakni berdasar kepado ayat huwallazi anzala alaikal kitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutasyabihat. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tasyabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wilih. Deh, wa ma ya'lamu ta'wilahu, dan tidok tahu takwil illallah. Itu salaf. Salaf kato tidok tahu takwil melainkan Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Dan ore berime saat itu, mereko hanyo berkato, semuo tu daripado Tuhe kami, kami berime. Habih situ yo. Nah, ore-ore hok bijok, warrasikhun, ore berilmu, ore hok dale pado ilmu tu, mereko berime. Itu sajo tu salaf. Adopun khalaf kato, warrasikhuna fil ilmi. Nah, warrasikhuna fil ilmi, wakaf pado fil ilmi. Makno kato, tidok diketahui takwil melainke Allah dan ore-ore bijok, warrasikhun. Deh, supo tu jugo, tahu jugo. Mako berdasar pado ayat sakni nyo, khalaf takwil. Dan takwil sakni tu mengikut ulamo-ulamo mengatokan bahawo tidok jadi masalah ke apo. Kerano takwil tidok berlawe, bercanggoh denge nas dan tidok bercanggoh denge hakikat. Deh, takdok masalah pun. Pah molek mano? Deh, khalaf ni awdah, maksudnyo makno sakni tu buleh royak. Deh, salaf sakni tu lebih kepado seroh. Aslam, makno lebih pado seroh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Hok ni lebih pado menjelaskan makno. Awdah, makno lebih menjelaskan makno. Deh, hok ni lebih pado seroh pado Allah. Deh. Ha, tapi banyoknyo ulamo-ulamo nyo seroh pado Allah Subhanahu Wa Taala. Deh, itu sahajo. Adopun hok duk pege supo nge Wahabi, duk pege kato Tuhe ni ado tepak. Deh, mako itu doh tidok berkato oleh as-salafus salih. Itu satu kesilape besar lah, kerano ado tepak sakni nyo. Doh, bilo ado tepak, makno kato Tuhe sakni tu ado kawase panggil ขอบเขต atau ado พื้นที่. Bilo ado พื้นที่ sakni tu, ado qadar. Bilo ado qadar, Tuhe sebut, "Wa khalaqa kulla syai." Tuhe buat semuo bendo, faqaddarahu taqdira. Tuhe ciptoke semuo bendo, Tuhe takdir. Bilo Tuhe sakni tu buleh takdir besar kecik, duduk situ sini, makno kato bendo tu makhluk. Sebab tu tidok dikatokan. Dan supo tu jugo, bilo kito kato Tuhe ado duduk dale langit contohnyo, mako Tuhe sebut kato semuo yang ado di langit pado hari kiamat akan binaso semuo. Mako Tuhe, makno tu Tuhe binaso jugo kalu tu. Sebab tulah, deh, ulamo sakni tu teloh tengok doh. Dan ayat-ayat sakni tu, Tuhe nok wak apo kepado tepak? Sebab tulah, deh, Tuhe Maha Berkuaso. Jadi, Tuhe tidok disifatkan denge sifat-sifat makhluk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhanallahi amma yusyrikun. Semuo sakni tu Tuhe tidok. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Dan kito seroh bulat-bulat kepado Allah. Ha, gitu sajo salaf. Adopun gi pege kato Tuhe sakni tu ado situ, ado sini, mako, nah, duduk ambik tepak dan sebagainyo, mako itu ore panggil mujassim. Deh, ore hok musyabbihah, hok menserupoke Tuhe denge makhluk, mujassimah. Kerano makhluk ni tok lepah dari nekaro. Pertamo, bendo makhluk, dio buleh ado dan takdok. Kalulah buleh ado, buleh takdok, buleh binaso, makno tu buke Tuhe. Yang keduo pulo, makhluk ado sifat. Sifat ni ado sifat, sifat-sifat makhluk, iaitu ado putih, hite, meroh, hija, kuning, besar, kecik. Semuo tu makhluk. Dan makhluk sakni ado amkinah, ado ambik พื้นที่. Supo kito sayo, ado kawase sayo ambik, dio besar ni, dan apo kecik, apo kecik ni, ni sayo. Deh, dan masjid hok sayo duduk ni besar ni, ambik kawase dio, ambik พื้นที่ dio ore panggil. Deh. Tahayyuz, istilahnyo tahayyuz. Tahayyuz sakni tu sifat makhluk. Deh, tok buleh ingkar. Dan bendo makhluk jugo ambik ado azminah, ado maso, ado ayu, ado umur dio. Dan makhluk jugo ado jihat, ado sebeloh, beloh jatuh, beloh atah, beloh bawoh, sebeloh gapo, semuo sakni makhluk. Dan makhluk jugo ado maqadir, buleh ukur besar kecik. Mako semuo bendo ni tu, bilo Tuhe sebut kato, "Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir," makno Tuhe tok serupo. Tok serupo pado ne perkaro sakni. Buke Tuhe kalu daripado ne perkaro sakni. Deh, kalu duduk dale ne perkaro, buke Tuhe. Tuhe buke daripado jenih ne perkaro sayo sebut sakni. Dan untuk kito nok menafikan daripado ne perkaro sakni, kito keno ngaji, iaitu sifat qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyah. Deh, bilo kito pege limo perkaro ni, buleh kito nafike segalo bendo tok layak denge Allah, dan kito akan sifat Tuhe denge sifat yang sempurno. Itu sahajo. Deh, khalaf denge salaf, hok samo sahajo. Tengoklah kitab Akidah Tahawiyah ke, dio sebut bahawo Tuhe la yahudduhul jihat. Tidok buleh dikatokan jihat. Bendo ni bendo hok mujma', bendo hok ijma' di antaro ulamo. Deh, melainke ado syirzimah, syirzimatun qalilah, iaitu ado satu golonge hok belake-belake ni. Deh, iaitu golonge Wahabi, hok yang mengatokan Tuhe duk usaho nok isbatkan kato Tuhe duk atah lah, Tuhe turun lah, sehinggo ado tanaqud belawe. Tuhe turun lah, Tuhe naik lah, Tuhe gitu gini. Semuo tu musyabbihah dan mujassimah. Dan bendo-bendo ni bahayo benar lah. Tapi mereko muslimun, ore Isle lah, tapi ore panggil hadak kok tu. Deh, sebab tu lah ni timbul masalah besar. Ado sore syekh, deh, gi duk kato Asy'ari ni Dhalah, sesak, nok kato gitu gini, sehinggo puok Azhar ni pakak bangun. Nah, pakak rad, tolok. Nah, wak rapuh lah tu. Nah, sehinggo duk kato Syekh ni, kitab tafsir ni tak tafsir gapo gini gapo. Oh, wak sedak mulut. Nah, inilah. Nok royak kato bendo ni sebenarnyo ore dulu tak ado masalah. Nah, duo ni yo, salaf denge khalaf. Adapun hok ni buke daripado salaf. Hok duk pege Tuhe mujassim buke salaf. Buke Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan buke Ahlus Sunnah Jamaah, yo curi. Curi ambik namo Ahlus Sunnah Jamaah, mari ambik pakai puok dio. Dan Ahlus Sunnah ore itlaq di atas, ore turut manhaj Asy'ariyah, nah, denge Maturidiyah dan mazahib empat sat ni, dan tasawuf oleh Junaid. Lamo mano doh, ribu tahun. Nah, mari demo ni, belake ni curi ambik namo, mako gi buh di puok dio. Ngaku dio sunnah, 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 sunnah. Hancur habih, kito tengok. Ngaku po lah tu. Nah, tengok duk timbul ke masalah banyok. Nah, denge sebab mereko saat ni tu, nah, menghukum ke bid'ah ore, fasik ke ore, hari-hari duk kecek hal tu yo. Mano buleh nok bawok umat. Nah, dan semuo kito tengok ore hok Nabi sebut alaikum bisawadil a'zam, iaitu suruh turut ore ramai, sawadil a'zam, iaitu ulamo-ulamo hok yang duk hok ni sajo. Kitab-kitab duk sebar lah ni tu semuo ni tak terkayo daripado ore-ore hok dale Ahlus Sunnah wal Jamaah, Asy'ariyah, Maturidiyah. Dah kitab semuo lah muko bumi ni. Dah. Ulamo ni sajo tak ado. Faham? Sebab itulah tak ado ulamo lain. Ulamo ni sajo hok duk bawok mari. Dah, tenanglah. Aufa ni, tenanglah. Kito jange masalah, insya-Allah. Dah, khalaf, salaf, ado sikit yo perbezae, takwil sajo. Dah. Adapun hok lo ni saat itu buke salaf. Dah, buke salaf hok tu. Kerano hok ni sapa ke bakal sebut zahir Tuhe ado tepak. Lillahil makan, yo kato sebutlah tu lalu doh, pah. Teruk doh. Dah. Salam babo, doa มีแปลภาษาไทยไหม Nah, doa ni denge bahaso Arab lah, kerano kito baco tak ado terjemoh, kalu terjemoh ni jadi besar lagi, dan bahaso Arab lah. Dan bahaso Arab, dah. Lepah tu kalu kito nok berdoa gapo gak, buleh lah, sayo duk ngajar setiap hari, demo tak pehe gapo, sayo nok terjemoh wi. Dah, ado hok betul mano demo raso nok wak amal, mako kito baco, tulung royak, dah kito terjemoh, mako demo tando, buleh insya-Allah. Macam mano sayo nok beli buku doa babo ni? Deh. Kalu di Malaysia ni, payoh lah ni kito nok hata tok leh. Tapi baru ni tu adolah, sedaro kito yo nok suruh bini dio hata. Ado dio beli 10 buoh. Deh, iaitu ore Johor. Nah, tapi lo ni kalu duk Thailand ni sene yo, inbox mari ni kito hata yo. Di Malaysia ni sayo tok hata lagi kerano nyanyo sangat. Kerano hargo hata tu maha sangat. Sebab tu sayo tok hata lagi. Deh. Salam babo, น้ำที่เราเจาะบาดาลแรกๆ ไม่มีกลิ่น ผ่านไปประมาณ 1 ปี น้ำที่เขาเจาะบาดาลมันมีกลิ่น จะถามว่าน้ำนั้นเราใช้ประโยชน์ได้ไหม Air saat ni tu, dio ado air bahu. Bahu gapo? Kade-kade yo bahu besi, yo bahu gapo. Deh. Kalu yo tok cemar, yo tok gapo, tok apo. Deh. Dio hok tok lehnyo, yo beruboh denge sebab masuk bendo. Contohnyo masuk najih. Tek cicok, masuk tu, masuk bangkai, masuk gapo, mako beruboh. Mako itulah hok tok leh. Deh, adapun beruboh air paya dan sebagainyo, yo hok tu kade-kade tepak dan sebagainyo, mako hok tu tok apo. Deh. Ha, tu. Air cok bade ni, hok tu gali turun, kade-kade ni tu yo paya, yo ado beraso tok tu tu. Deh. Ha, tu bahaso dio lah. Nok wak lah mano hok tu. Selagi yo tak ado turun bendo najih ke apo, tak ado apo. Babo, ถ้าเราสะเดาะเคราะห์เนียะเพื่อให้กับผู้เสียชีวิต แล้วเราผู้สะเดาะเคราะห์จะได้บุญด้วยไหม Nah, kito sedekoh, kito niat sampai pahalo pado ore mati, kito buleh ke dok? Buleh. Kito jugo buleh. Sebab Tuhe sebut ke, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة." Sapo buat? Sapo buat hasanah buleh 10 ke? Sapo buat? مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Dan kito infak, Tuhe royak bergando-gando. Tuhe buleh gando-gando. Dan kito niat sampaikan pahalo, buleh. Kito pun buleh, si mati pun buleh. Deh. Ha, sebab tu Tuhe Maha Kayo. واعلموا annallaha ghaniyyun hamid. Ketahuikanlah bahawa Tuhe tu ghaniyyun hamid. Tuhe maha kayo hok yang dipuji. Dan Tuhe gando-gando pahalo. Tak ado masalah gapo, tidak menjadi keberatan di atas Tuhe. Dan untuk nok menggando-gando pahalo. Sebab tu kito buat niat pahalo sapa ibu bapok kito, itu di antaro ihsan. Itu di antaro ihsan birrul walidain. Surat doa, deh, dok nok ni Zaitun ni nok surat doa inbox mari deh. Yo ado naik doh, naik rego gapo semuo insya-Allah. Yo ado สักเล่ม, yo buleh deh, inbox mari deh. Yo nok tu inbox mari esok. Hari ni hari Ahad kito tak hata lah, esok kito hata. Deh. Ha. Setiap hari tu ado lah ore duk order mari 10 buoh, 15 buoh, deh. Begitulah. ขอให้บาโบมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย insya-Allah. อยากได้หนังสือราคาเท่าไหร่ บาโบ Deh. Inbox mari deh. Kito akan hata ข้อมูล semuo. Deh, hata ข้อมูล semuo. Deh, semuo saat itu inbox mari. อยากได้หนังสือคุลาเซาะห์ sipak 20 deh, buleh deh. Sapo nok kitab Khulasah sipak 20 pun buleh. Deh. Sipak 20 ni pun samo jugo. Deh, rego, lepah tu rego puh lah. Deh, kerano sayo cetok dulu, dulu tu yo muroh, kito pun tak ado gapo lah, kito jual-jual nyok tu lah. Deh. Lepah ado kitab so lagi, kitab sayo jugo ni. Ni kitab sayo jugo. Kitab Akidah Islam ni carik depe kulit dio. Deh. Akidah Islam, Iman Hakikatnya Pembatalannya. Ni kitab ni besar, deh, 820 muko lebih. Deh. Kitab akidah. Yang bahaso petani lah, bahaso Jawi petani kito lah. Deh, sapo-sapo hok yang nok tu buleh jugo. Deh. Ha, hok ni nyo kito jual 550. Deh, ado lagi lah lebih kurengnyo. Ha, ado lah 40 buoh doh. Deh, kito buat 1000 dulu. Deh, 1000 koh maso itu tu, Khulasah tu ado banyok lagi lah. Khulasah sipak 20. Dan Khulasah sipak 20 ni, sayo buat dalil ado Tuhe ni, Quran denge, apo ni, alam. Alam ni tubik, Quran ni kito royak lah. Deh, kato Quran ni jadi dalil kato ado Tuhe sikit, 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 sikit. Dan dalil kato, apo ni, ado Tuhe ni, iaitu kito ambik, apo ni, kitab, apo ni, kito ambik dalil hok akli pulok lah. Iaitu rujhan bidun murajjah, dalil tasalsul, dalil dur, dalil itqan, badahah, apo, dalil itqan wa nizamil alam. Deh, insya-Allah. Lepah tu sipak 20 kito hurai ringkah. Insya-Allah lah 100 muko lebih. Mamayah Abuya ni nok ni inbox mari insya-Allah. Hilang bahasa, hilang bangsa. Ya. Sebab tu hari ni ni, nah, ngajilah. Deh, Arab, ngajilah Jawi. Deh, kito ngaji Rumi. Reti banyok bahaso tu ore putih biaso yo. Ore putih ni biaso. Kito ni, ore putih ni paling kure tigo bahaso dio. Ore Perancis reti bahaso Inggeris, bahaso Perancis, bahaso Rusia contohnyo. Deh, ore England, ore Angkrik, supo tu jugo. Ore putih sendiri tu ngaji bahaso lain lagi dio, tigo bahaso wajib ore dio nyo. Deh, negeri dio tigo bahaso. Deh, kito ni ado bahaso Sie, kito reti doh bahaso Sie. Kito bahaso Melayu kito jago jadi molek bahaso Melayu kito. Deh, kerano bahaso Melayu ni, oh, beratuh juto ore kecek ke. Kito gi di Indonesia, kito gi di Malaysia, kalu kito reti molek, tak ado keno duk pakai ore terjemoh gapo, kito tanyo sendiri dio pehe. Deh, gi di Brunei, gi Singapura, gi di, apo ni, Indonesia, Indonesia tu luah. Deh, 300 juto ore, kito gi di mano-mano pun ado kecek Melayu belako. Nok beli buku doa, doa-doa. Berapo hargo? Inbox mari deh. Inbox mari. Inbox tu hata dale ข้อความ hok page sayo tu. Inbox mari mako ado jawab. Deh. Hargonyo 100 kok yo, kito duk jual 100 kok. Deh, lepah tu, sekali, lepah tu, gopoh tu suku lah. Gopoh tu suku. Assalamualaikum Babo, baco muko 200. Surat doa muko 211. Deh. Insya-Allah. 211 ni iaitu Wirdul Latif lah. Wirid Wirdul Latif ni molek. Sayo ado sebut tulih kat dale ni kerano yo capuh bih. Dale azkar ado sebut dale hadis-hadis Nabi. Muko 211 ni iaitu اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك من فجاءة الخير. Ya Allah, aku minta kepada Engkau daripada kebaike hok cepak. Wa a'udzubika min fujaati syarr. Aku mitok jauh dengan Akau ya Allah pado kejahate hok cepak. Deh, maknonyo tokse. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Deh, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya. Tengok ni, semuo ni ado sebut dale Sahih Bukhari. Deh, wa abu'u bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Hok ni riwayat hadis dale Bukhari jugo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim, wa anta rabbul arsyil azim. Hok ni Baihaqi. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini At-Tabarani fi du'a. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ni Suratut Talaq ayat 12. Kito bubuh sanad semuo. Kito bubuh semuo. Kalu ayat Quran, kito bubuh ayat Quran. Kalu hadis, kito bubuh hadis. Deh. Ha, supayo puok kito ni raso yakin tu ni ado dale Sahih Bukhari, dale gapo semuo. Deh, kito nok baco, ha, wiridul latif sakni tu. Deh. Ha, hok asal dionyo, kalu dio tulih tu, ha, sayo tok ingak dale buku hok sayo ambik tu, raso takdok kali, takdok bubuh lagi ayat-ayat tu. Tapi kito lah gi cari-cari, deh. Ha, bubuhke ayat-ayat semuo sakni tu, ayat Quran gapo semuo. Deh, azkar, molek, bacolah. Setiap hari, pagi pete sekali, pado so ni, makno kito wak azkar semuo doh. Hok Nabi dok bawok kebanyoke doh kito baco. Deh. Ha, pagi pete duo kali molek lah. Sayo baco sekali yo, sebab kito bawok hok lain lagi. Ha, itulah sajo, wallahu a'lam. Anok-anok Melayu raso deh, anok-anok Melayu ni banyok tok panda baco, tok tulih, tok panda tulih lah ni. Meme lah kito keno pakak kempen lah. Keno pakak usaho supayo anok-anok kito tu panda tulih Jawi. Lah ni pakak tulih Siye belako. Deh. Tok supo ore Cino. Ore Cino ni gi mano? Chinatown tu ado di Amerika, ado di Australia, ado di Malaysia, ado di Indonesia, ado di mano-mano pun duduk. Ado Chinatown dionyo. Kecek coce-coce caro dio tu lah. Kito ni lupo. Deh, Melayu lupo. อยากได้หนังสือดูออด้วยบาบอ Ha, inbox mari insya-Allah. Buleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa semoga sihat walafiat ya. บาบอ อ่านยาซีนทุกวันได้ไหม เพราะอ่านซูเราะห์อื่นไม่ถนัด Deh, molek. Allah, deh, tok ado sikit. Baco Yasin. Yasin ado sebut dale hadis. Yasin qalbul Quran. Yasin ni hati Quran. La yaqra'uha rajulun yuridu wajhallah wad daral akhirah. Takdok baco ore hok yang, apo ni, tidok baco sore, melainke, apo ni, tidok baco sore kerano Allah dan Rasul, illa ghufira lah, hinggo diapunke baginyo. Tuhe apung doso ore baco sakni tu. Dan Nabi sebutnyo, iqra'u Yasin ala mautakum. Dan baco Yasin di atah ore mati. Deh, sayo alhamdulillah sayo amalke jugolah sekali sehari Yasin. Deh, iaitu kito baco ketiko kito semaye duha, kito baco Yasin. Yasin mugo gok kito ngapa lah, wi ingak tak betul lah, ingaklah Yasin tu. Deh, kito ingak Yasin gok, kito baco Yasin wal Quranil Hakim, baco surah ni kito semaye. Jadi setiap hari kito baco. Alhamdulillah. Deh. Taba ni pun kito baco setiap hari jugo. Deh, baconyo itu bilo kito bangun maye, deh. Male, deh. Kito baco, kito baco male, kito baco piye lain pulo. Tapi Taba kito ingak, kito baco. Ha. Jadi baco Yasin tiap hari, hok lain tok panda, tak apo, baco. Insya-Allah. Assalamualaikum, Baba. Apo maksud perkataan man qala la a'rifu, man qala la a'rifu Allah fis sama am huwa fil ard faqad kafar. Hok ni kato-kato, raso kato-kato Imam Hanafi, tapi nanti nok keno tengok dululah. Adolah, sayo biaso baco doh. Doh. Sapo hok kato tidok tahu Tuhe di langit atau Tuhe di bumi, mako dio telah kufur. Dan meme Tuhe sebut lah. Doh. Tuhe di langit dan Tuhe di bumi, apo ni maksud. Doh, ayat tu ulamo telah tafsirke, nanti insya-Allah nanti sayo nok huraike kepado Muhammad Abdullah ni tengok esok doh, insya-Allah. Assalamualaikum, Abu, lafaz selawat sallallahu alaihi wasallam atau sallallahu alaihi wasallam? Lafaz selawat sallallahu alaihi wasallam atau sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Selawat ni kito sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Deh. Hok ni sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ha, gitu. Deh. Sallallahu alaihi wasallam pun buleh, tapi tamboh al tu sunat lah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalu salla, wasallam. Kalu salli, wasallim. Gitulah. น้ำกระท่อมบาปไหม เหมือนน้ำเหล้าไหมครับ Yo. Deh. Air ketong ni iaitu dio mabuk. Bilo mabuk gak hare lah. Wa kullu muskirin haram. Dikirokan dio arok. Bilo arok Tuhe sebut, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Deh, jadi arok jugo. แต่งเรียง เปิดไลน์ครับผม อยู่ในบ้านด้วยกันนะ ตุ๊ไม่คุยกับตุ๊ทัวร์ เป็นเดือน อยากทราบว่าบาปทั้งสองฝ่ายไหม ตุ๊ทัวร์ก็ใจแข็ง นาตูก็ดื้อกระด้าง Deh, บาแยไม่ฟัง มัวแต่ดูทีวีละคร Deh. Tok kecek ni tok leh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La yadkhulul jannah qati'u rahim." Deh, tok masuk syurgo ore putuh silaturrahim. Deh. Tuhe sebut, iaitu, alladzina yanquduna ahdallah min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallah. Ore hok putuh. Nah, bareh Tuhe suruh an yusala wa yufsiduna fil ard. Ore putuh silaturrahim. Doso minal kabair, pado doso besa. Pah tok tuo tok kecek natu, natu lah keno gi tego tok tuo, keno kecek nge tok tuo, biaso yo natu kiro anok. Adabnyo lah tu. Mako natu kecek lah. Wak tok kecek tu tok keno lah duk nge tok tuo lagi, duk make tok tuo lagi. Pah tu pulok tok kecek lagi, berat lah. Keno kecek lah, keno tego, mitok maah pado tok tuo. Tok saloh kito mitok maah ore tuo ni. Bahke ore tuo pulok kasih pado kito. Mitok maah pado dio. Deh. Ha, tu. Tok tuo pulok keno maah pado menatu. Wal afina 'anin nas. Wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Tuhe suko ore wak baik ke. Nah, pakat duk degil tu tok keno lah. Keno pakat kecek, keno pakat baiki. Pah kalu takdok, tok baiki jugok, cari ore tengoh. Nah. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillah. Dah, kalu nok baiki sungguh, yo buleh baiki. Ha, keno ado ore kecek jadi molek, insya-Allah. Buku doa dapat terimo doh, terimo kasih Abu, yo samo-samo. PC suruh ลงเพจ ลงไลน์ yo. Babo จะซื้อดุออทำอย่างไร Inbox mari deh, inbox mari. Raka ni iaitu 100 kok rego ni, pah tu ค่าส่ง suku lah, ค่าส่ง tu apo tengok dale admin dok wak 20 ke 25 kok gitulah. Kerano la ni tu yo kito tok hata doh denge same day, payoh la ni. Yo tok ambik, payoh ore ramai berdoa. Mako kito pun hata denge ไปรษณีย์. Oh, ni hok babo royak Dajjal nok timbul di mano? ประเทศไทย หรือต่างประเทศ? Dajjal ni timbul sebeloh pado syarq. Kato setengoh timbul daripado sebeloh, iaitu Asbahan, dio akan lalu kok tu. Asbahan lalu ke Iran dan akan diikuti 70,000 Yahudi di Iran. Dio timbul sebeloh balik tu. Wallahu a'lam lah. ผมจะซื้อหนังสือดุออติดต่อทางไหน Inbox mari dah, Suhaimi, Cik Long ni, Calong ni dah. Inbox mari dah. Ha, hok demo buleh dah tu tak apo, alhamdulillah. Inbox mari, insya-Allah. Kito hata ข้อมูล semuo tu. Benarkah ado ore kato Juruk di bawoh tepak nyuruk. Ha, nyuruk, ore panggil nyuruk, juruk, nyuruk di bawoh tepak jemur kain itu menyebabkan mudoh lupo apo yang kito menghafal. Ha, ni deh. Nyuruk bawoh kain ni tawa ilmu, ore tuo kato. Deh. Ha, hok ni ni ore panggil, ore tuo tu dio takuk cema baju lah. Dio takuk cema baju. Tapi ore tuo dio pate, dio pate doh lah, pate panggil. Pate ni mujarrabat. Mujarrabat ni ore tera gitu yo lah. Supo ore tuo ke, dio tok make kalu nanok sakni tu puyuk balik ke. Ha, dio nanok lain ore tuo. Dio ado lah fatwa dio. Pah tu pulok nyuruk bawoh tu dio ado lah. Ha, tu ore panggil takdok gapo, takdok kese gapo bendo tu. Deh. Ha, tapi kito pate bendo tu tok saloh. Contohnyo kito tok nyuruk. Deh, takdok gapo lah kerano ore tuo ke pakai kain dio tok wi buh lek atah, dio suruh buh bawoh. Suruh buh lek bawoh. Deh. Ha, yo kain ni kito nok buh lek palo ni yo tok wi ore tuo, suruh buh lek daripado kaki. Deh, tu kain kito nok pakai kain tu ke. Ha, tu. Lupo ke dok? Tok tahulah tu lupo tok lupo, tok terlupo, tapi ore panggil ore tuo sakni tu, dio tok se wak bendo tu jadi tok molek. Adabnyo secaro adab tok molek. Tok doso gapo, dan tidok memberi kese gapo kalu kiro. Nah, kerano kito ni tok leh, kito takuk jadi tiyarah. Tiyarah Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man raddathu tiyarah an hajatih faqad asyrak." Sapo yang gi duk kato bendo tu wak jadi gitu gini tu ke, ha, mako dio telah syirik. Ha, sebab tu bendo takdok kese gapo, tapi ore tuo tu adab dio. Di antaro adab ore tuo dio tok wak, tok main bendo lah tu. Undur diri dulu. Yo, tak apo. Assalamualaikum. เราจำนำยาง หรือรับจำนำยางได้ไหม Kito pege gada kebun buleh dok? Buleh pege gada. Kito pege gada ni kito nok wi berete kepado ore, ore taruh kebun kito. Mako hok tu tok apo, tapi kito gi make kebun yo sakni. Intifa'. Kito ambik manfaat kebun yo sakni jadi ribo. Kito suruh yo baya bule jadi ribo. Dan muqabil ta'jil, mako itu jadi ribo. Dan kito wi berete จำนำ takdok gapo, gada ado Tuhe sebuk. Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh wal yaktub bainakum katibun bil adl. Ado ke? Yo berete buleh ke gada. Nah. Dan Tuhe sebuk, "In kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbudah." Mako gada buleh. Tapi kito ambik make manfaat, mako itu jadi ribo sebab kito wi berete ni ore panggil ata bi ihsan. Kito wi denge jale nok tulung, pah lalu kito ambik labo, mak nok tulung lagu mano? Sebab tu tok leh. Apo kato tok leh sakni tu, demo wak lah no. Ore kok kapung-kapung ni yo takdok gada dok lah, yo heboh. Heboh tu heloh. Deh, atau yo akad jua beli, mako itu heloh. Buleh ke dok? Khilaf ulama. Kato setengohnyo jumhur ulama kato tok leh. Tapi ado segolonge pado ulama mazhab Hanafi kato buleh. Deh, kato setengoh ulama puok nok lari pado ribo tu. Ha, tapi dio ulama kato buleh, kito kato kito lalu wi sajo, tok tebuh pagu bilo doh. Tok payah ute kito, kalu kito duk make getoh dio ko suruk yo nyo duk gaduh jugok. Deh, kulik dio sakni. Ha, mako sebab sakni lah ore wak heloh sakni tu. Tok tulung nyanyo. Deh, kalu kito tulung takdok ambik gapo, dio pulok wak nyanyo kito pulok tok payah. Ha, mako wi kebun sakni wi make, make sakni nok make tok leh. Ha, heboh. Duit heboh. Ha, mako itu heloh lah. Ado ore kato buleh, ado ore kato tok leh. Duk di atah kito, kito berani buat, tok berani tok soh buat. Tok tu lah. ป้าบัวคะจะถามว่าหลานรักกับสามีเราได้เห็นนะ ได้เห็นผมไหมคะ หลาน anok nake รักกับสามีเรา anok nake gi duk gilo tok laki kito. Anok lake ni, anok nake duk gilo nge tok laki kito sakni tok leh. Tok soh nikoh, yo keno cera. Yo keno cera kito dulu baru soh nikoh. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف وكان الله غفورا رحيما. Tok leh nikoh ke? Nok hipun tok leh. Deh. Pah tu pulok anok nake sakni tok molek tu. Hati tok molek. Duk gilo tok laki mok nake. Tok molek nah lah tu tu. Tok leh lah tu. Deh. Ha, sakni. Laki ore doh. Pah nok nikoh tok leh duo tu tu. Nok nikoh tok leh sehinggo keno cera seso mano dulu. Keno cera bini dulu. Bendo-bendo gini ni, sebab tulah dale Isle sakni tu, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Keno jauh tu. Deh. Keno jauh, tok leh duk sekali, duk gapo semuo tu. บอกช่วยคนต่างศาสนาได้บุญไหม Kito tulung ore buke Isle buleh pahalo ko dok? Kalu kito tulung niat nok tunjuk baik Isle, mako itu buleh. Nok tunjuk Isle sakni tu molek, Isle sakni tu deh molek, mako buleh. Nok taklif, mudoh-mudohe yo masuk Isle, ha, gitu. บอกละหมาดตัสบีห์แบบไหน dan ละหมาด qiyamul lail แบบไหน Semaye tasbeh ni ado, kalu ado sapo dale surat doa ni ado semaye tasbeh, iaitu di muko 129. Ado semaye tasbeh, أصلي سنة التسبيح. Kalu ado surat doa ni, sajo aku semaye tasbeh empat rakaat kerano Allah. Siang hari wak empat rakaat turut, tahiyat takdok. Rakaat yang keduo takdok deh. Baco suroh, rakaat pertamo Fatihah, Al-Laha. Deh. Rakaat yang keduo Fatihah denge Wal Asri. Rakaat yang ketigo baco Fatihah denge Qul Ya. Rakaat yang keempat Fatihah denge Iza Jaa. Maye lah no. Takbir Allahu Akbar. Baco doa iftitah. Lepah tu baco 15. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar 15 kali. Lepah tu baco Fatihah. Baco suroh. Lepah tu baco 10 kali. Lepah tu rukuk 10. Naik iktidal 10. Sujud 10. Di antaro sujud 10. Sujud yang keduo 10. Jadi 70. Lepah tu naik pulok. Naik pulok 15 pulok. 15, baco Fatihah suroh 10. Lepah tu rukuk 10. Iktidal 10. Turun sujud 10. Lepah tu lah. Jadi 300 kali semuo. Ha, itulah sajo deh. Tengok surat doa ni muko 129. Caro semaye tasbeh tu ado. Deh. Assalamualaikum, Babo. Ha, dia jadi ketak dia. อยากรู้ว่าพี่สะใภ้กับน้อง อยากรู้ว่าพี่สะใภ้กับน้อง น้อง gapo, น้องชองนาย gapo. Adik ipar, kakok ipar ni jatuh dok? Jatuh. Ai semaye takdok keno reno. Kakok ipar nge adik ipar tok keno reno. Yo tok leh nikoh takdok buku gapo oleh kerano ado kakok dio. Kalu kakok cera kakok dio buleh ambik adik. Nok hipung tu yo tok leh. Tapi dio tu hukum dio hare. Hukum dio nyo iaitu jatuh hudud, aurah keno jago. Tok buleh. Adik ipar nge kakok ipar ni. Salam doktor, bagaimano hukum bekerjo di 7-Eleven yang ado terlibat menjual minuman mabuk, makanan tidak halal, samo jugok dengan di bank yang ado terlibat dengan riba, tolong jelaskan. Bendo ni ni, kijo di Seven, kijo di bank, bendo ni ni khilaf ulama. Kato setengoh ulamo, dah, kato setengoh ulamo, dah, kalu kito campin, kito terpakso, makno kito takdok kijo go lain. Kito takdok kijo go lain, takdok kijo lah, kito terpakso keno kijo tu yo ado. Mako kito kijo situ, tapi kito buke kijo mubashir bir riba. Buke ore hok duk buat riba dok. Buke duk wi berete hal riba duk. Kito counter yo. Counter atau ore terimo duit. Deh, sahajo. Mako ulamo kato duo syarat. Pertamo, campin, terpakso. Deh, terpakso, makno takdok tempat lain kito keno kijo. Mako yang keduo pulok, kito takdok juru urus riba secaro langsung, buleh tu. Seven, Seven pun samo. Kalu kito sakni takdok kijo, Terpakso keno kijo situ. Yang keduo pulo, kito ni takdok mubashir, kito takdok jadi cashier untuk jua agok, untuk jua bendo tak halal, mako tak apo. Tapi kalu kito mubashir, kito ore jurujua agok, kito jua bendo haram, mako tak buleh tu. Dah, itulah sahajo bendo fatwa difatwa oleh ulama. Dah, wallahu a'lam. ถ้าเราฝันถึงนบี เป็นไปได้ไหม ฝันนั้นจริง Nabi ni, Nabi kato, syaitan tak buleh, syaitan ni tak buleh tiru Nabi. Kalu kito mimpi Nabi, meme betul lah. Syaitan tak buleh dio nok rupo-merupo wak serupo nge Nabi, tak leh. Mimpi nge Nabi meme besar lah. Dan semoga Allah Taala jadikan satu, ore panggil satu kemuliaan besar lah buleh jupo nge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buke mudoh tu deh. Ha, sebab tu kalu mimpi jupo Nabi tu nampok sungguh. สลามครับ บาบอ อยากได้หนังสือดุอา inbox mari dah. Ha, inbox mari. Mace mano ado ore kato buak bubur surau bid'ah, baco Yasin male Jumaat bid'ah. Ini Apak Putera Budiman deh. Takdok ore kato sekali, Wahabi sahajo yang kato. Deh, mako kito jange peduli lah kepado Wahabi ni, kerano Wahabi ni buke hanyo buak bubur surau. Buak apo sahajo pun hok tok tete denge dio kok semuo tak buleh. Deh, dio tidok rujuk kepado hukum-hukum hok yang difatwa oleh ulama. Hanyo dio sahajo hok yang keno. Mako kito tak keno turut dio. Deh. Ha, dan kijo dio nyo hari-hari ni, deh, banyok kenyo dio duk ngajarnyo, takdok ngajar lain. Di Thailand pun, di Malaysia pun, ha bid'ah, ha sesat, ha itu sahajo dio. Ha, takdok, ha bid'ah tu lah. Banyok dio besar benar lah ha bid'ah tu. Selawat Nabi pun tak leh betul yang lain, keno selawat caro tu. Nok sebut lafaz Allah pun tak leh. Jadi mereko ni jadi pelik-pelik lah. Jadi ore panggil bendo sepik ke apo ni amal. Deh. Ha, jadi bendo-bendo khilaf, mereko jugo jadi satu sahajo hok yang keno. Sedangke khilaf ulama. Deh, buak bubur surau nok make pun tak buleh jugo ni, berat lah. Deh, ha, baco Yasin ni Quran. Tak buleh jugo ni, ni ore panggil ceh dah. Kito sebagai ore Islam ceh kato ini firqah munharifah, ore panggil ore hok menyeleweng lah. Deh, tengok perbuate dio menyebabke fitnah belako. Deh, banyok. Deh, banyok timbul fitnah, banyok bendo. Dio tak meraike untuk kesatue ummah, takdok, takdok. Dio rapuh. Deh, dio kato hari-hari. Sebab tu kito ni tak keno tiru lah. Tak keno duk tiru dio, tok peduli lah, tok soh. Ikut dio duk kecek sore jadilah. Dio duk kecek sore jadilah. Deh. Ha, itulah sahajo. Kito buak bubur surau ni sebenarnyo dapat tunjuk kesatue, dapat pakat, deh, meriahke, deh. Ha, buke kito buak hari 10 pun, buak hari lain bule Muharram 10 kito pakat poso. Kito tengok gini yo, tengok ni kalulah ore mengajar ni ke arah nok wi ore jadi molek ceh tu. Kalu ngajar sakni tutup duk kato ko ore, fitnah ore kito sini. Lepah tu pulok wak pecoh belah tu, buke dah tu, buke dah. Kerano Islam buke lah tu. Deh, Islam mari sahabat semuo sakni, kito tengok ajare sahabat. Semuo sahabat tok sir pecoh belah. Deh, satu kali, apo ni, sahabat. Deh, Nabi, banyok Nabi keno belako bilo sebut. Ha, sahabat ni tanyo keno, ni keno. Tu Nabi. Dan nanti kito tanyo semulo, kito nok hurai panje ni. Ni maso nah habih. อุสตาซช่วยอธิบาย เริ่มวันที่ 1 มุฮัรรอม ตรงกับวันอังคาร ใน Tajul Muluk เป็นวิชาอะไรครับ Sayo dengar lah, tapi sayo tak pernah baco buku ni. Tapi bendo ni pelik-pelik. Deh. Ha, kalu mulo itu kito takdok, kito ore Islam ni deh. Kito hanyo betul bagi itu tu 1 Muharram betul apo setengoh, tengoh Ramadan betul hari Jumaat dah mace-mace. Takdok berlaku apo kali ya. Deh, bendo tu bendo ore panggil kito ore Islam ni ado qada. Deh, qada Tuhe, qada qadar Tuhe, kito ado berdoa nge Tuhe, kito seroh pado Tuhe. Yo takdok dah bendo-bendo ni, kito naik Tuhe, direct Tuhe. Deh, takdok dah. 1 Muharram betul hari Selaso, takdok, takdok. Kito betul hari gapo takdok masalah. Hok kito nok fastabiqul khairat. Kito buak kebaike. Iaitu kito poso hari 10 ni. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Hok tu. Baca waktu pagi asbahna wa asbahal mulku lillah. Dan waktu petang amsayna wa amsal mulk, ya betul. Deh. Ha, baris 10 meme betul. Kalu kito baco pagi tapi baco asbahna pun tak apo doh. Tapi kalu moleknyo lek pagi tu kito baco asbahna wa asbahal mulku lillah alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, asbahtu wa amsaitu usyhidu hamalata arsyik wa malaikatak jami'a khalqik. Dah adalah. Ha, kito baco itulah. Ha, kito baco wirid latih saat itu, tepak asbah tu, tukar tak tukar pun tak ado gapo lah. Ha, kito ingat telah aku berpagi, gitu, tak ado apo. Kalu kito baco sekali pagi kok muko 213. Baris 10. Allah bika asbahna, bika amsayna, bika nahya, bika namut, wa ilaikan nusyur. Asbahna wa amsayna. Kalu kito baco pete, nah, wa amsayna, wa asbahal mulk. Kalu kito baco pete kok, wa amsal mulku lillah. Walhamdulillah rabbil alamin. Gitulah. Salam, apo makno tahlil arwah? Tahlil ni kito mengatik, kito baco wak kenduri lah, ore panggil tahlil arwah. Mengatik untuk kito hadiah pahalo kepado si mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Akhir kalinyo kito doa, Allahumma ausil wa taqabbal wa ausil waj'al wa ausil thawaba ma qara'na lil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kito hantar, kito kirim pado arwah ado ore mati dah. Itu saja. ข้อ 3 การอาบน้ำ tayamum. อาบน้ำ tayamum ni buke อาบน้ำ. Tayamum ni iaitu kito tak ado air atau kito nok tayamum tak leh, mako kito keno tayamum, kito tak ado air mako tayamum. Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'it aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an, tak ado air, fatayammamu sa'idan tayyiba, mako kito tayamum denge debu hok yang ado di atah bumi. Lah anu, famsahu biwujuhikum, sapu muko tepuk. Sapu, sapu rato semuo. Famsahu biwujuhikum wa aidikum, sapu tange. Nah, tepuk kali kito sapu, sapu ni. Lepah tu lek ni pulo. Ha, gitu mudoh yo. Lepah tu semaye. Niat mengharuskan semaye. Nah, salam, apo tolong jelaskan maksud kata-kata ini. Titisan tinta seorang ulama lebih baik daripada darah seorang syahid. Ia merupakan hadis atau hanya kata-kata ulama? Deh, titisan tinta seorang ulama. Ha, nanti sayo nak tengok dululah. Deh, hadis ke gapo. Nah, ha, ni tak pasti tu deh. Nanti sayo pun tak tahu jugo. Kade-kade tu maksud hok hadis hok mano, nanti kito nak tengok deh. เมื่อขาดอิสติกอมะห์ควรทำอย่างไร Bilo kito putus istiqamah, mako hendaklah kito berdoa pado Tuhe, minto Tuhe kelik kito dapat istiqamah semula. Itulah. Ha, ni pukul 8 dah. Ha, tak ado lah hok lagi-lagi saat ni tu, banyok sangat lagi soale, pukul 8 lebih dah. Nah, ha, itu saja, nanti tanyo male ni pulok lah. Dah, hok tak ado saat ni. Terimo kasih semuo yang ikut. Dah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana uluman nafi'ah, rizqan wasi'an, amalan salihatan maqbulatan wa sa'adatad darain wa husnal khatimah wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.